tātou a mata I se tātou whainga lotu. Whaisa mātou tala a wāle, pa ia o lo tātou o tinu ui lautu whita mai moa, a o lautu whita whaafonga mai I se taimi o iluma, pe a mai al tātou whainga lotu. Tātou vi atu I le tua. Oh
ta ina tātou i se tātou te talo. Tātou ifo ma te talo i le tua. Lele ie lo mātou tua ma manai. Whanga e tia lava o mātou loto lele ie i le nei tu aso. Se i o mātou o atua i luma o la o fio. Ma le fia lava e vi i ate oe. A o le au ngani ma le mātou whaolo ma au i ate oe le tamai. Ina ia e whaafafonga ina mai la mātou te talo. Tutungo mātou loto i le whaaftai i ate oe. A wā li ali tino mai pea. Lou le tu la fwa i le soifua ma le ola o tangata. Eo i lava ina whaafefe mai to tu ngā o le soifua nga nei i le nei vai tau o lo mātou wola le tamai. Ai manino lava lo mātou wa ai atu i mata whaaleanganga o mātou loto. E te loto i pea i o mātou wola, ma o mātou wala i teimi uma. Whaaftai le tamai, ina ua e whina ngalo e ola i mātou i le ni aso. O mātou pali au whaamanuianga ina uala whai mai mātou i le mātango fio la ua fio i le nei aso fau, mai lama i le tai ao. Tu mau le ola ia i mātou ina ua mātou manaweina le ea mama. Whaafowina lo mātou malosi ina ua e lawe ina i mātou mai malo longa o le whaingataha o le pongsa ua mamai. E mese foi le alo whaiva o tangata i fe au mga luenga e pe o ngā lue ina ai. O la mātou whaaftai a wā, o ngā luenga umaia matiute ua e wala awina i mātou te ngā lue ina. Mātou te ngā lulue ai, e whaau ngā ina ai lo mātou malosi o lo e foa i mai. E whaau ngā ina ai o mātou mafau fau le li ie. Ai mese o au mea alofa e ala i o mātou langona ma manatu. Whaaftai le tamai, a wae ano anua i au mea alofa. Malau wala au ia i mātou i so se ala. E wila vai na le manino a toa la mātou wa ai atu le ali ie i le mamalu ma le pa ia sili ese o lau fio. Ai o le fio mai o lo walo i Jesu Keriso, ma tuu le whaata e tai ma le o ao ia i mātou. Wa mawai so mātou i nati le ali ie. Ina ia o mātou talitonu wa ia. O mātou lava o tangata e ao na o mātou vivi i lau fio. Whaaftai. Mātou whaaftai le ali ie o na o le wholaunga o tangata i le amatanga o le nei vai aso. Sawaringa tau whai ui ufoi o le nei masina. O na mae alea o le nei tausanga i le whaitaunga o teimi maaso. I o mātou ola. Ai teinane o mea umalava na e whai. Mātou whaaftai le atua. Awa o lau tūspa ia. E whaatonu wholau i o mātou wala pe ao mātou whaitau ma o ai i le whinangalo o lau fio na ala mai a Jesu Keriso. Mai se le anoa noa i le li i o lau alofa le ma vai i lo mātou wala. E ala i le ngā luenga lo ngā ngapa ia. Te le teimi mātou te leilo lo ai ona o lo mātou whaamau lulunga ma lo mātou tūla fwai i a toi. Ai le mapu lau sa ili mai. E le mapu lau lawe ina o i mātou. Pe a musu ina i mātou e lo nganga pa ia. Whaatonu wholau i o mātou wala. O le mātou mapu te isi ane lea ma o mātou mawhau lea lofa. E anoa noa i. E tele na wā. Whaaftai lo mātou tawai. Whaaftai ina ua ea o ina i mātou ina i o mātou tutu i lunga. Mātou te tapena o mātou loto. A o mātou iai le nei mai tau o le whaatalitali i le whaolatanga la o fio na ala mai a Jesu Keriso. Le ua mātou mautino ai.
lo mātou le ato toa le li ia I luma o lau fio ma lau sila whampa ia. Ai o lau o mai I o mātou loto. Ina ia o mātou wanga. O mātou tapena o mātou loto ma o mātou whaamoemoe. I lea fio mai o le pepe o le Kirisimasi. Tele lava ina o mātou whai fesili teimi whapenei lea tausanga ma lea tausanga ma lea tausanga. Ale me moni lava. O I mātou lava o tangata vai vai. Ua peise fesili ua whaatau loto ma whaafāngongo tangi ao I o mātou loto. Ua mātou ngangana ai lea taimi ma lea taimi. I taimi whaai ui I o mātou te whaatalitali ai lea fio mai o le pepe o le Kirisimasi. Ma o mātou whae peane. Po le ea sa mātou mea lofa mo lau fio le Kirisimasi. Wha mole mole le li. Se ia e wha tonu ina o mātou loto. Ina ia awane I o mātou ngangana pea I lea upu ma lea fuai tau. Ua ina ia avea ma o mātou masani. A ia o mātou fesili ma le loto wha mau lalo. Ina ia o mātou wau ngā le li e. Mātou te tau atu. Mātou te tāla I atu. Ma o mātou whaali atu. E pei lava ona e polo I le au leo leo mamoe. O e whaalea mana ia ina lo lātou soifua. Ina ia whaisia o ngā mō lao fio e ala I le vii I le pepe fau. Mātou te talo le li e. Ina ia whapena ina o na e alofangia o mātou loto. Ina ia o mātou au ngā le li e. O na moni ai lea o lea fesili o mātou loto I tausanga te tasi umalawa. Ea vea lea ma mea alofa tā ua I lo mātou te tapena I o mātou loto ma mauli tai tō tasi. Ina ia o mātou au ngā. E tāla I atu le whaola tanga lau fio nāla ia Jesu Kirisu. Awa atili mai oe. I mea mātou te whai. Se ia o mātou tau le unga o mātou whiau mga ruenga I le ni aso. Mātou tu ina atu pea I a te oia mātou avenga mamafa. Leli I e wha mole mole. Se ia e wha mama ina o mātou loto. Ma ia e wha to mali e ina o mātou langona. A o mātou wha tali atu. I le fio mai o lau fio e ala ia Jesu le pepe o Kirisimasi. Vai I mātou. A o mātou whaia I lo mātou malosi. Ona le ato toa leo se vi inga o lau fio. Wha mole mole. Se ia au whaatasi mai ma oe lo mātou tamai. E wai me umalaba I le vi inga o lau fio. Talia mai le mātou te talo whaatasi male nei. Anga salama mea ua le wai I mātou le tātou māfutanga le tamai. Wha mangalo mai I mātou o lau whanau. Ono Jesu le li I man whaola. Wala atu ai le mātou te talo. Amen.
Te wia ina ia longo malie i le whaafonga anga lo tātou te paau le langi, lo tātou atua lofa. Ia la tātou whai ngā taulanga pupu i le ni vaenga o le aso. Ua amataina atua i le tautua le si ufonga o le tai o faumo lo taupa ia Samoa. A o le fesili. O a mai lo tau soifua. Fi tai fi au mga luenga i le ni aso. Ele manatu. Ele asalava ma to'otu ngā masani. Ele ngata o whaalave lave e wha salave yane. Ia ai o le ali fo o le lalolangi o lo o tau mawhai le peti au tō wholaunga e tainane fo o la vasinga. Ina ia manu malo i lo tō soifua a o so mātu ola. Ai peitai o le manatu māualunga. O le atua lama sa whaatonu wholau e u tō whinangalo. O le alofa o le atua sa taitaiala. O le alofa o le atua sa taitaina o tō manatu ma whaanofo mo file muina ma whaanofo malieina langona. Ai te nane foi o le malosi wha le mafaufau, o le malosi le tino e whianga iai ma ngā luenga ma whiau. O na manatu leo le si ufonga o le tai au fau ma lana polkalame o le sa awhia le whai oa. Ua awari tia e le anga le lei o le lofa o le atua. Ia malo le folau, malo le pali, malo le fita, i tiute, ma whaiva ese o lo o tau ngā lue ina, tau tua ai lo tātua tinuu, tau tua ai, ma tā ngā luenga ese o lo ngā lue ai, o le tau tua i ainga, ia te nane foi o le kalesia, i so se fata whai taulanga o lo o tau ngā lue ai. Malo le soifua manuia, malo le langi mama, malo le folau i le ni aso. O sa ma whainga tā o lo tātua tunu Samoa, e le manatu, o le au mātou le o la mai ai. E le ave se tala si ufonga o ne tai au fau. Pe whaau popo i ai se nisi mamalu, na i lo mamalu ia ua uma o na whanta oto e au tātou au ngāta mā, ia. O ina lama tātou te tiu ma o tātou sapi ai. Ai na ona o mātou whaafeilua i atu le nganga whaaloalo. Tā lofa lama Samoa. Alo mai a. Whai tūlale nei o le a tātou mafuta atua i le polkalame a le si ufafonga o le tai au fau marana au nanga e ala i le saafi le whai oa. Ia. Se ia wha mai aina fo i se teimi o mua ona o tātou tau mamai ai lea. A o au tau o ona nei, o la tātou insinia e pi ona o mā ngā lulue ma tau mawhai e tau tua atuai lo tau paia o le susunga ia tani i pakachi. Ia mā unei le tau ino sui fuina o au tau o una nao le awhiangai ma lo tau paia ma lo tau mamalu. O le paia o le atunu ua mafuta mai, wo ma paanga, ia, e le i titi le nganga whaafutai, ona o le whaava noa ina mai pēo o tau taimi, tātou mafuta, tātou whioi ia, tātou talatala noanga e pēo na masani ai, tau te omi mai o tau whinangalo, o tau talatala atu mo tau whaafonga i lo leo, ia pēpā u wha, pēpā u lima, pēpā u lua. Ia, ai o le tātou tala noanga lava lea. E le aise nauna tainga fo ilea ina i au tau ngā ua i mai, i se wha le tono o soi fuina. Ai o le avato o sina i ota i nei, ia te tala mai se mea atoa ina ia o na maua lea o se unga mātanga o fia o le ni whai tū la o le au tātou tala noa ai. Vi i ai lo tātou te pa au le langi. Ia ai whatalo whātu e le whatasi mai ia o le whaletua ia soli ulale. Ana tapo inga whai pēa i le aso, ma le aso, whaaftai tele lama soli. Ma lor ngā lue i le nei aso i tiute fo i pe ona whenga iai. Ia i le ngata i leo, le whaafei loa i atu. Ia, i le whaatasi mai o si o tausonga leo Helenu. Alo ulunga ono, ia o lo mafuta mai Tacoma, Washington. Ta alo whalava, ma alo le soi fua manuia.
O le whaafeiloa ia tu i le fionga ia iringa noa sa ngale talo falava ia le lai mau atu ia o loo a fio ma papa au le fionga ia iringa noa ia i o tātou atunu u pele o Samoa e whaatalo whātuai iringa noa ia i le whaatasi mai ma lo lava le soifua manuia toa li i tiuna e le kosi toa filau talofa lava ma lo le soifua whaaftai le whaatasi mai ea e le ngata fo i lea ia o si o tausonga leo te pora multalo i oelu ma futa mai au kilani New Zealand talofa lava ma lo e le ngata i lea ia o le sunga ya Dhamisen a motunga ma lo le soifua manuia i lau fionga fe mata ia ia le manatu ai o malulu o tu whapena fo i mātou i nei ia e langa e le ainia mātou kiona e le se mātou snow ia i le kala ka fia fai snow fia whiangai whiangai tano whalaba ma lo le soifua munia whaaftaia mo le fuarosa mo moli mai aso umalava e ta ileanga o la elme wau mai e ilu tua fia ai whaaftai ilu tō mafuta mai tala mai a au a fia mai tātou mafuta le nia fia lava ilu tō su mai ma fia mai ai watula le pese lea ia o folo whātua ia tani maso e fuaina mo o tōua maua i la mātou ai o tātou mafuta i lunga le Facebook Live ia atoa i masa moa o loo mai mo mai i le app a te nane fo i o le Instagram ia ma le YouTube ua whaingatau no mātou mautino atu lo tūtala o le pese lale nei whalau tele ai sa mātou whawheloi ia mau folo whātua i le tātou mafutanga i le nei aso si mai lan whawhong o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu utaliola Samoa
fonga mātungo fie, o le au pese lau I loa le puni ala wa le songa fa fenga ia I o sefa lale ma fa le tua ia vini pe teru ia ma le no fa alo e pe ona fa awa wina I pea ia le longo a o le nei au pese le puni ala wa e le o mapu lava ai o le nasa fa lau tele ina tuai sa mātou fa wheloai wal pa ia o lo tātou atunu ia e lau tau a fio mai tātou mafuta I le tau tua wha wau al si ufonga le tai au fau I le nei asonga fua. Io e. O iai le manatu a solua o lau tau whaulonga I ringa noa. Ia, ai te nane foi o Australia ma New Zealand. Ia, o le nei whato a asonga fua le nei atunu te leo Amalika. O tātou porkalame fuafuaina I le so. Ia, o lo o tau mwhaipea e whaatalitali se avanoa o umao na whaafeilua I le whianga whae le ali I whaipule le whatalainga ia olo fiti wa ai. Ia e peita iane, ia ona ua maa ua I le teimi o le whanotanga le palemene pe ona toi usu usu ia I le nei aso. Ia o nā lava ua pāsia le lafo na whatuina le li parimia ina ia whatala noa ina umapea ia tūla whono ina ia pāsia I le aso. Ia ona tolpo ai lea o le whanotanga mō al parimene o sa mua mō le masina fau. Ia lona winga la ia e au ina le whetau I fuafuanga pe ona tau pule mai ai ma le whatelenga ia olo mō se whatalitanuanga. Olo o fia whaafonga fo I le atunu. E ui ai na o tātou mauatala. E le toi fo I ai o fionga I li whaipule. Le fionga ia olo fiti wa ai ia te nane fo I o le whatelenga ia le atinu. Fionga ia whamuina Wayne Fong. E toi whaawawina o la tiute whaipule I te tonu o le mao tofono o le palemene se ia whaai uina le nipaia inga. Ia ai e leo toi pōse lilo I tōtu ngā fōina iai I nai I le vai aso mawai sa tangofia I le whaamsinonga ma ulunga. Ia le iloina o le unga a le fonga o le fono, le fonga whatalai e pei ona tu esei nai ali whaipule to lua. Ia ona o nisi la foi o tu la fono e pei e sa oi fo ilana sa unuanga il temi o le fono tanga I le so. Ia e fōlinga e whaitau ese e tutuila ma ape I le whaitawina o tu la fono. E le ngata o le whatinoina o le pule mamalu ma le māualunga o le fonga o le fono. Ia a o le whawingaina fo I e le ofisa o le whamsinonga māualunga po le Supreme Court o le polo inga o lo iai lo tātou whaavai. Ia, ai, iwi la vailea, ia o le mea pito sile o na tā ua, ia o na ua ta auto I tū le lei, le whatinoina o le vaenga. Pe ia o na manino e lau tau whaafonga, ia le saunuanga fo ia le fionga I le fonga whatalai, I le teiminta tala ai, le fono I le nei aso. Ia, o le nā lava ua teu ala mea, ia ma ua whai le wā whaatamali, whale upolu, ia tōtu ngā fo ia pe o nei ai le teimi o mamai. Ia a tonu la o le e se tau matenga, ia o le a le mauai, ia se teimi tau te whaafonga mai ai, ia I se whaataluanga fo I mana whionga ia olo, ia ono tūlanga nai pe fōlinga mai, ia o le a overtime ai, ia le palemene o Samoa I le nei aso, I lana whanotanga e pe ona alo ia I le nei aso. Ia ai,
Ola whaatino pēa tātou por kalame masani, ia awa le whenga iei fo i maloutou pa ia Samoa. Ia, ole a tue tātou fo, se isia tātou peselea, ia tātou te fia tili ei pēa, ia a o tātou iai le nei wai tau o le oli mai o aso kirisimasi, ia usi mai lar whaafonga le tātou peselea. Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing silent night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas, please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear, the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. O leo tūlai mai le tātou teimi ua te luas fulmareiva minute o na tā leo le tūlai ono. Whaafeilua e tupea i le paia o lea tunu, mafuta mai. Ia matoi whaafetai e tupea i loutou langolangoina pea o le ni au unanga. Ia i le telefo i o aso e whianga iai ma le tautuaina o loutou paia ma loutou mamalu. Ai, o lea ua le lofia le nei tūlangi le pōngi sāma le pōliuli. Le ua lata i le tūlai ono au matua i pōngi sā lava. Ia, e ele manatu o lo tū maupea le malamalama o le la. O lo iai pea lo tātua tunu i Samoa i tau manga tau whai ui ufo i o ngā luenga mwhea o le nei aso. Ia ona o atu fo i le i whai ngā malanga a le pōngi sāma le pōliuli. Whapena fo i lai Australia ma New Zealand. E le mātau atu iai. O tūlanga fo i o le tātou whianga iai i le nei taimi a o tātou anga i ngai atu i le whai unga o le tausanga. Ia,
mo ila toa o lo tau muli pea i mea o lo tutupu i le ni atunu. Ia o se fianga tele i tai fo i o lo tūlai mai pea i le nei taimi i le whaafoina o le malo o le nei atunu i le tai au o Mumbai i te tonu o le ai o New York e pei o le NASA a matai o na tonga fitia ia tangata fo i le vaccine a wale pui o le soifua mai le COVID-19 ia o le nala i lunga o le internet o le Facebook ia ma le YouTube ia le sauninga e pe on file te mi umawai sa live ia o le whaamatalanga la o le tamaitai o se tamaitai iuli o ia o stangata o ngalue i tutonu o le health care i se fale mai na i New York ua o le manatuale ngō le fale mai ma le ai o ia le nā e pei o le nā ua a mata o na whaasolo ane ia le au ngā lulue le nā o le lātou lea ngā luenga o lo whea ngai pea talu lava o na a mataina mai le wha mai ua tau wha iu nei la a tōle se furu masina o ila tau waia sa polonga mai i le tausia ina o soifua o ila tau na fia le wha mai e uia lai na ele i wha iloa mai o a fia le nei ma fine i le wha mai a pe o iane na ua o folon soifua ma ua a watu lana ia wenga a vea o ia matangata mua whaatino iai le foi ngā luenga o le tuina o le vaccine lea ia lea lana whaatino ina i le tai au mawai ia whaatasia ila ma nisi foi au tōtu ngā māsani o lo whea ngai pēr mali ni atunu e ala e le whemu whaloa inga o lana pālota na mamai atu nei i le masina o November. Nā sa whea ngai e ma whainga pālota tele ni atunu i la sotolu o November. Ia o loo whaawau pēo na whinau e le vai atuala i ai ia o se vainga whaanoa noa i le to tele o wa whaitau walusfuru miliona ia i la tau ua na iai le whaamatalanga na maua ia pe fōlinga mai ua fitusfuru miliona le whaitau o i se whaitaunga whaaleilonga e whapesa pālota ia i le presidente o lo iai nei Donald John Trump ia o lo fina mai fo il tem kalasi la to ia e numero silia ia Joseph Biden i so se presidente la vai no ua malo e pe fallinga mai o le fatu pola ia o le lango o Donald Trump ia ona o le tūlanga le nai pe fina wina le presidente o lo ia nei ina ia toe fo i le vai o whainga pānota le atunu une le teimi na sawai mai lava i le teimi o Lincoln ia e pe fōlinga mai o lo tutusa i nā manatu o nei presidente ta ua o le nei atunu ia ai e taltonuina la e tangata malo lantu whano noa awa a manu malo le tūlanga le pe on ta oto ai le iungo le whainga pālota Amerika i le asotolo o November o lona winga o le a matua i tinei ai i nā le a mio tonu o lo i le whaamai o le ni atunu ia e lo mai loa po ngā whia tonu o lo i ai le mea moni ia ai o se isia li potiwa
ia ona o le tele o mea o whaamaunia ai na whaatonga whalea na whaile pālota ia i lātou a me taamale i taamale ana whale meli ia manisi fo ia o whaalapatonga o la lātou ngā luenga lea o le kilivaina o whaamomoli o meli a tangata ia pe o le nawa a matau na lau i le whalepui ona ua whaamaunia lātou sotu la fono i le tia ina o le palota. Ia. Ai o loo whaawau pea, whemumu whaalongo inga ai tū te tele ia e lua o le nifeinga malo. Ai o le isi le nā vaenga matautia ma le vaenga tā ua na tupu i le nei aso. Ona o le nā ua amata ona whaangaioina le tongfitina o tangata i le vaccine ia e tinei ai le nei whaamai matautia e pei ona popole i ai manatu o le lalolangi. Ia ai, smart whaafonga o seisia tātou pese lea ia o le atu e tāina atu mō lau tū whaafonga anga Samoa. Bells will be ringing the glad, glad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friend to wish me greeting once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come on for Christmas. Please come on for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations send salutations, sure as the stars shine above. This is Christmas, yes, Christmas, my dear. The time of year to be with the one you love. Then won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no more sorrow, no grief and pain, 'cause I'll be happy, happy once again. Ooh, no more sorrow, no grief and pain, 'cause I'll be happy Christmas once again. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai.
e whaamaria ina lo loto pa e fi atu matala atu o a au i le El Rupios Junior Market i to tonu o le ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau Baile te pese nei ma imau A fi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Bai ima sae pa pe o se pomu Le la mai loa o le tama se fa ala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise arka male, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo ka koe niei atu nu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o manasan le au Rupert Junior Market, e tatonu o re ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ina lo whina ngaro malo loto pe e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. Mana tua foi o le au nanga lea a le sunga ya Rupio, ma le whare tua ya fou. A mata ona whaaveleina tau mawha a la tātou lama tunu u maila sa tofi se ia o le asonga fua. A o tau mawha ai a Mexico ia e vai aso atoa. Ia maso se o loa lava o vaenga o loo mo o mia pe o tātou tangata ia fioane mtalane au e pe o nou tu whafonga mai ia i whaasalaunga nā pe o na momoli atu o wā lau tō whita whaafonga. Wala ne ngalo ia o le tūla iwa ia so umalawa e tāpuni ai le au unanga le whale o loa le nā o le sunga ia Rupio ia a whaia o e momo o pēr i sina pālu sami e a matai le vai aso ia o le te miale nei o le malanga ne iai ia me manuele i tāpunia le au unanga al sunga ia Rupio ma le au whainga luenga i le ni aso. O maafta mai o le whaltua ia maunga mū lalo whai ai ia whawhelo ia toi le nganga whaaloalo le fo ila ua whelo i mai e mo le toi le nganga whaaftai se langona fo il nā o le ni au unanga whaatalofa whawhelo ia toi le whio mai e toi le whaltua a lolso i fua manuia ia whaaftai le atua o le nā lava e māualunga le au ino le masina i le soifua. E le ngatele, ia o le whaafengi ia tu fo i le whaatisi mai o le whatalenga ia namulau ulu, fiso le vasa, ia o lo o maafta mai, maa lolo soifua monia chief, ia e le manatu fo i a inga sa i le whianga iei mga luenga i le ni aso, ia maa lolo lava le tau watai, whaaftai ngā rue, whaaftai fo i whaatisi mai. Manuia ia whainga loto le nea whiawhi mtare ngā sua, ia se ia whaanga solo le te mea malolonga. Tūlai mai tātu te mi tōs furu mo le tolu minute, ia o na tā lea o le tūlai ono. Le fo i la o taunu mai a tātu tala mai le tātu o tunu i Samoa, ia o ste mi fo i on momoli nā tūlea, ia wala fo i lo tō sila fia, o mea o lo tutupu i le amatanga o le ni vai aso e tainane fo i o ni mea sa tutupu i le tau wha iu iunga o le vai aso o ma vai atu.
Ia ai o le atu tātu fo le sia tātu peselea. Ia mo lautou whaafonga anga Samoa. Yeah, yeah, yeah.
pea whawhiwhianga o whai pese sui whiwhiloi mo pese pesenga o Kilisimasi. Ia, ai o le ua whaelo mai le wati toi 5 minute o na tā leo le tūlai ono. O le ansau tau mātau iai, ai o le fesili o te manatua o le teimi ale nei e whaiso oi. E le whaapea fo i e le eisese le whaafafonga iai le fesili le nei. Ai pi tātou te maua le fesili lea i le teimi o sauninga fo ia e kalesia. Ia le na o le au whainga luenga whaifi au fo e lātou te saunoa ina ma momoli mai le fesili lea. Ia e pi whapena i tangata ia mana tua fo i o e sauninga na e whai e lotu tu whaatasi. Pi la e la ungai ni ta mā tutua, man tina mā tutua o se e kalisia. E pe au i nā e ali mai e le fesili whaiso o lea. O le asau mea lofa o e ta pena i ai mo le pepe o le Kilisimasi. Tātou mawhawhau loto i ai le fesili. I o e wā a tau mai nei ma whaalau tele mai talia i lātou o loo fia e whaile nei fesili. O kase kā ua o nei tali. O nisi atali atu pepa lo na winga e ova male. Se furu lau pepa e oe. Ole fesili la mo tātou le nei aso. A whapea o le tali e masani fo una o tātou whaalongoina o le whaamama o le loto. Sui le loto ina ia le lei ta pena le ia mo le afia mai o le pepe o le Kilisimasi. O le ase si la fia iai. O ni tali ua moni ia tua i ngā tali. Aua e tau tatala i nei teimi e whaalapu tonga tō tele po ngā whia lava o lo whai isi sauninga. Ai ngā kaua kua i le mea o lo whai ele paki. Ia e se lole mea e ta pena i ele loto. Ai tātou tala noa a mai sau so finangalo, a mai lo finangalo i ai tūlanga lea. Whawhelo e atu le tas mal sunga e atu sa maut, talanga i a whata, koro se te tō. Ma lo so i fua manuia lau sunga le risi ampini. Ia o tūlanga e whawhitai ai o le nae maualo malosi. Ngalue i nai tūlanga whapena, ia o mea o ngā mo ainga. Mea o ngā mo ainga ma le toi tau walu e o ni se eleni. Ia e whaatau mai e ni kāpesi. Ia a o ni kukama. Ia mani nai soko. Ai o le whawhitai o le nai maualo malosi. Ia e te se e ai ai whafo ma whaiwhaina iau ngā ruenga whapena. Ia ai aua le singa whai uso. Whai la mu, whai mai ele saina. Langa o le nai le i mamau te le atu. Ia sa umi foi le teimi na whianga iei o tau ma le malulu. Ia le nā la ua e whitalai mai le vevela nai, vevela ai le nai tūlangi ua o atu iei lau wholaunga. Ia, whaai tete, a wale nau telefo i whiau i te le aso e whai maali ai whiau. Ia, whaai tete le soifua mreola. Ia, ai whaafitai mo. Ia le foi lau tu e whaali mai a lo finangalo. I lo popo enga ma meo lo e atu matangi iai i le atu nuu a meo tauanga whaule nei o saina i o e moni le leia wai atono le nai te maua mai brother ta uso atu fo i vane pa i ol suafa ia tūlanga fo i e peo na iai le mafutanga al tem kalasia le nei atu nuu ma tai o le nā fo i malo wha kominisi.
Ia o le isi le nā popo lenga o lo iai. A wā a mātau le leile i le se lautausanga o le plan le nā seina. Ia, ona o tātou manatu loa lea i mea o lo o a vea ma fia lea tunu ule nei e whaia la tau loko se. O nisi ala tau fua o lo mea iata o manu ai o manu e inosia, manu sa wā ma le ai o se manatu fo le se avanoa e tuu se tangata ola pea. Ia na po fo o maua ia na manu le lalolangi nei. E pila a whatustusa i winga o tangata. Ia, o le nae te tau ai au na o tātou manatu. Ia o ni loto ua whaata lako ina le malo losi. E le eise file mu o lo iai ua na o mea asa lava mea o lo i tutonu o nā loto. Ia o le nā tūrāia le nā o le manu al kalato. E peo ni silafia. O le manu e whatupuina le afi. Ia, ma o le manu ai. E leo se manu e whaafanga whao ma alofa i tangata. E peila o le popo lenga le nā. Ia ona o le mamala lata tele o le sotanga o le tamaloa le e pei ta ua mai whapea o le prestene whaaureoli le nā. Ia pe a whaia e moni o le le aloa ia tai o le temkalasi ma le neia tunu ua tenane whaola na whaamisinonga maualunga le a meo tonu e peo na finangalo ia ile atua. Ia ai malo le mea pepelo ma le ngau i ina o le palotan se mwai atu nei o tūlanga la na ma ale ai. A wanga ankula i mai au Joseph Biden. Ia, ona umalo fo i lea o le asa ma le tauta ua o le nei atu nu. Le anga o le saule la to e sau wha alua i saina. Ai mise lava o le nei atu nu. E saua e tauia le anga e pe o nei ai whai ungo le vai aso len se mwai atu nei ala tau fo fitala noa inga ma lives e pe ona ma ua maliki mai fafoil whainga malo o komunisia saina. E pe o lai e lau te tā uai o le Palestine pito silio na whainga tā mō saina ia i la lantu parwhenga i ma Amerika talo ona whatutu mai nei malo o le Palestine o lo ia nei o Palestine Trump. Ia ai o le tātou tulim ta ia pēr le lumanai ia po ngā whea e o iai whina wina o le a meo tonu o tau mwhaine iai ia le vaenga le Republican ia ma la lanto Palestine o lo iai nei ia whatasia i ma le mātau mai le lalolangi i winga o whai unga o le a o iai le nei atunu. O le tā lako la eanga maua o na suli i le asingi. Ia, malo, whaftai fia. O, ia, ai, e pe o na tātou, mawhau loto pe i le tātou wanga i antu mo le kilisimasi i le nei teimi. E wa pe o upuana o le ala unga ina fo i tutono sauninga o le kilisimasi. O le fesiliana e masani ai le tausanga ma le tausanga. Po le ala se mea alofa o le al tangata lawa ia. Ia, se i mawhau wani iai. Fatalofa atu le fatas mai o Elena le ala manua. Ia malo so i fua manuia. Mawai fo ila ia le nei teme o le tātou talitanu noanga. Ia i se tātou pese. Ia ona toi whaawau lea o tātou porkalame. I'll have a blue Christmas without you.
I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a thing, dear, if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing all right with your Christmas of white, but I'll have a blue, blue Christmas. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing all right with your Christmas of white, but I'll have a blue, blue Christmas. Ia, o lo mori atu pea i lautou whaafonga Samoa ia whaafiafianga fo ia au fai pese e a tainani fo o pese-pesenga o Krismasi ia pe ona outou whaafonga mai i se tasi fo o tama matua o pesenga o le nei vai tau ia le sunga ia Jim Reeves e pe ona whaafiafia atu o le fina ngalo o le fionga ia ilinga noa sa ngale pe ona maua atu i taimi o mamai. E tu sai fo o lana fsoa ni mai. I le vaenga fo o taltal noa ina nei taimi. O le nā tonua. Mātango fiele lo fina ngalo ilinga noa. Awai an tatou manatu i whai ngā taulanga i le atua. A mata mai lava e le whianga inga tuai. Ua whai tau umata tolu tu spa ia. Polo inga le atua na tuuina i lona nuu ina ua whaalatia i kanana. Ia, ai me se fo ila le tapenanga minga o le whalewhita whai. A o whata milo e pea i le vāo i tau whasanga e whasfuru. Se whawhelua ia i le sunga. E whatalo whātu ia i ose la lau. Ua mafuta mai le ni taimi. Talo wha i ose malo se fua manuia. O lo whape mai al whinangalo i ose. Ata pena se mea lo wha mose asa whanau. E te tau ona e malama lelei i winga i le tangata e ona le asa whanau. Fua la le mea alofa i le me te iloa e fia i le tangata lea. E pei e whapena se vai nga i le Krismasi. E fua lava i le maafutanga le tangata mai Jesu o le pepe o le Krismasi. Manuia tele le porkalame
Mana le mata upu fa mnuia le atua le usunga. Talo fai malo fa aftai. Matango fie le finangalo yose. Ono fa pe mai fata. Fa mana tu mai pe senga Jim Reeves lalo i le papaloloa. E te lei ofe ma o le vaitaule nei e alu aitanga fanga ofe. Mata elenga i le afu. O mai le fale. Fai tu ringa malsalurima. Mo le lei. Io e mesil pupu ofe le nai le isi tu o le vai i le mea sano no faisio anti o uru falema. E sa o le lei. E le mawhai o na ngalo ia vai tau. E whaafitai o le nai. E pi o se wha ata, o se ata ti whanga e tui tongi mai o tātou langona, mo tātou mawhauwhaunga. Mea sa soi fua a o tātou iti, o tātou taravou. Ia, e whaafitai whata mo le whoivaenga tāua, wa e whaamanatu mai. O tūlanga e pe o na whasosoni mai sa ngali, ilinga noa. O tūlanga le nai pe o le tau, watuai se lango fo ise vai nga o si fonga le tai fo e tu fa tasi male fina ngalo matango fio o ile nga no sangale ta tu tu manatu le temile na ina ua o mauna polo ina le tua le fainga taulanga sa fa nga ile toto manu ma moe le pona ia ma vaenga umai sausawina ile fata fai taulanga o le whainga taulanga i mō wangsala. Whawheloa ia tu i le whatas mai o 5 misa. Talo whae. Ia. O le pet. Le sile mea tāua, whaafitai 5 i le whasoswani mai. Io ia e tele whai aia nisi o le atunu ule nei e ofo e aile komiti le tapena ina ia whaau ungo presidene 5 ma le whaafonga anga le atunu. Ua wha maa vai mai lātou te le tapena ina se teime o se whaau ungo o Joe Biden. Se vanga nā. Ua matua i manino le mai le iloina e le Supreme Court o le sueina o le whale tonu te le o le whainga palota o ale nia tunu e peo nei ai. E le o langolangoina fo i tai o nisi malo o alis ale nia tunu e la tu te le ta ua i jo se elected president ale nia tunu se vanga na ia ua maua le tonu mautu ma le tonu sao. Ai whaafitai mo tūlanga e pe o na mai le whaasoa. Ia o le isi ale na vaenga e pe o na a manatu fo i valo anga. E pe e whaapea mai ia e fo i o lo muri tai la to fo i uputuu ale malo ma le antunu o Israelu. E pe fallinga mai o le utau nuu le malo anga lea ina ufatino e Donald Trump ia le toita ua o Jerusalema o le lau mua o Israelu ina ufata ape ina Israelu ia e malo sa ia i te miu se i o mai lama le te miu se amani ia e te leala ia ni me tau uaile ni te malo o Trump ia i le vaai atu ia i fua i fina ngalo tangata. Ai i le upualea ia o la whaapupu atu se manatu ma se fsoswani atu na ia malosi la mātali ma ilanga noa. O tūlanga anan ta pena mai le temi o le whenga inga tuai. O mātu le whenga taulanga i ano manufasima toto o māmoe poa e le pōnā. Ia, e le wana o sina taimi e li liu mai e isa la elu ilu la tua. Ia, a umi vo i la po o tolu masina, wha masina o a mio le lei. Ia ona toi a mata fo i leo, ona whai o le a mio le anga.
E pei la ua masani ai le silafanga mamana lo tātua tua i winga na o lona nuu na filifilia. Ia, e le i mala e le whinangalo alofa o le atua. Ia le tapena ina o le whainga taulanga le ia Yesu Keriso. Le ala ua o mai ai le nei teimi e pe o na whaamantuina. Ai, e monia e wina se taltonungo nisi o ekalesia e lato, e nisi ekalesia lato te le lango ina le aso lea, lo sulima o te sema. Ia a le me monia pe o la mutasia umaya. Ai, ole va ai atuala ia i pe ona sa unoa mai fo i se tasi o le tatu Iose. E fua lau mea lofa i le tangata leo le ave ia i le mea lofa ona olo na so whanau. E moni le leil sa unanga Iose. A wha peala o se pepe. Ia, e te lea ina ma aini lava e whetau i mali matua o le pepe lea. Ia mani mea e ono wha o ngā ina i le tau a puti ina o le ola o le pepe lea. Ia wha pefo la o se tamaititi ua 5 tausanga. E wha te tau fo ia i le mea lofa mō le 5 tausanga. E le mawhai o na wha ailonga ina le aso whanau o le tangata ua atoa le luasfulu tasi a e masau aku i ai masau mea alofa fo i lea ua ngā pekingi Ioi. E le mawhai o na tupu le nāmea. Po le lo matua ua wha manatu le le valu se fulu tausanga ia a e alatu ia i mase ofu ila fo i le alua i e tawhao le nightclub. E iloa mai ai ina, wa te tauna e alo e wa aise fo mai e toi panel le ia ilo fai ai vāne le whaafonga. Ioi. Ai, ole mea le na wha manatu mai nei Iose. O anga na le tātou soifuanga wha le tangata. Ai, mō le pepe ala le tātou te maua i le whesili le nai tausanga uma. Ia na ye leo lo manatu. A whaia o le tali leo le a tātou whaia fo i le ne tausanga. Ia umatu le Krisimasi tātou toi fo i o tātou winga masani tātou te wa aia tuloa wa ila mai ka valea a le la ainga ke ia le wasa e ufa pingi fa ia o ringo ngofo ale le Paulo fefeo ioi ia a talo anga le ongi ia New Zealand le whangau o femikai o maua mea o upuna a le sa fai nei ale tau tinonga i o le falesa ina ua fesilingia o le asau mea lofa mo le pepe o le Kirisimasi ia ai uma mai le Kirisimasi ua wha manatu le tausanga fau ma anga ia i le soifua masani ia ai koe kukupu ange ngai meanga ia o le mele na e pi o toi la langa mai ili se i tatou mafau po la se tali mautu e tatou te e mawhai o no tatou wola ai whawhilo e atu le whatasi mai o a whatia le whee pastor. Ia. Po le mea o pastor a whatia le whee. Ma nia por kala me lausunga whamunia ia whaaftai tele lava ia o le ae tātou te sa o turu e le manatu ai o to ni nai ki ona ia autou a kenen ko ki onga mai ni mako mako snowboli o i ta fiolai io ia whaaftai tele lava il whaatasi mai a whaatia ia o tūlanga na pe e tau tō manatu iai i le whainga taulanga a matamai i le whainga ingatu ai ai pe la ona wha manatu mai e ilanga noa sangali o le tusile na Ioane ua ngalo e ta o le mata upu mana whai upu o lo wha tua a manatu wha ila e la o ina mai e paulo i tātou i fua o le anganga o le ono sai o le alofa
a toa ia i tātou fua nā o le anganga. Ia. E le tau tuli loa ina na o le asu kilisimasi e whai mea lo whai. O le tātou salamo, mai lo tātou whaonga ina se o tātou loto, ia mo tātou whaatua i le atua. Ia, e na te sila alofa mai, ma whaamangalo mai le leanga o tātou loto, se tu lau tau tō whaafonganga Samoa. Te le whai atu e leanga o tō loto, ia o le au te tau tala u ia i lo loto. Io e awa a o whaapea atu nei a te utau Samoa, e le masangi a se au se loko leanga. E le loko leanga ona o tala pelo loa le tātou wāno fwai. Ioi, leanga o au o le tangata. Ia, e te saunua nea o ia te oi, po le ale tūlanga o iai ia si au whaasi loto, ia po se loto atoa fwai. Ai pi o tūlanga na, e pi o nā oa o mai le vinglia Ioane, pi o toi whaamanatu mai e whaatasi e la mafua o le anganga na e tau talitala i le apostolo nu ese. Ai ai tātou le na. Salamo i le whaonga se o tātou loto ma me o tātou wang salai. Ma o tātou whaatua tua i le atua. Ia, e a le nā me alofa. E le tau tuli ina la se i o le kirisimasi, ave i le pepe. E le ai. E ave ai le i temi umo le soifuanga pe a whai. Ua ia i tātou, le alofa nau i le atua e pi o nā alofa mai le atua ia i tātou. Ia, ona o tātou whai mea alofa lo le. Ia. Ia. O le ala ua mai fo ila le sosuani al tinao le ainga. O le whaatua tua i le atua. Whaatasia i ma le whaamoe moe ia ke riso. E ala i lana tongiola. Ia. Io e. Ave a toa la le whaamoe moe le na. Awale ave a whaafaina. O lo tātou loto a toa e whaamoe moe ia ke riso. Ia. O na atoa leo sa tātou mea lofa mōr Christmas. Whaaftai etu. Ia. O le nei ua o mai lo tātou potu whaasalau nei le amene. Ia e whaafeiloa i etu le nganga whaaloalo. Ma lolo soi fua manuia. Ia o tātou mawhawhau atili ia i le fo i vaenga wai o wholawholangana o le fo o le apepese ai ia i sauninga o kilisimasi o le awhai nei. Ia o na umale o le maangai ai o le launga stoia ina. O le sifio o ngofo mawhaasalaka ngaka i mele kaunsalai. I tono le nu. Talo whai silo matua. Mana ia le tāpenanga o lana launga. O le sifio ka mui mui. Ia. O vaenga nai te tau aona o tātou mawhawhau lo loto i ai. Ina ne i o fo i le taimile. Tātou tāpena wa o le vai taimile ne o le whaatalitali le taimi o le ativeni. E pei o na iai le kālena e kālesia kerusiano. O le taimi o le whaatalitali o le tangata. I le whaagolatanga na suia i le atua. Whai ngā taulanga i le toto ma ano manfasi. Le ala ua leo se mamoe poa e le aiso na pona, le aiso na ila. A o lona lava alo. Le ua suia ina ua whaamomomoina lona tino i sasa fita loma. Ma lingi lona toto i lunga o le sātauro. Ia. Ma ua tanu mia e le palapala. Ua toi tū manu malo mai i le tai au mātango fia o le aso tolu. Ia ma ua atoa ina le whaolatanga alu tātou. Tātou tua mo i tātou. Watu la se isia tātou peselea. Ia. E tātou te mawhawhau atili e pēr. Mō no tātou whaatalitali atu i le nei teimi o le whaatalitali a wār kilisimasi. Xmas Christmas season, so there isn't any reason we can dance some Christmas polka. Here is sleigh bells ringing, everybody's singing, dancing a Christmas polka. Christmas trees so holly, make
Ngo malama o le se fou tiu te mawhaiva o whenga ia i le pa ia ma le mamalu o le tātou atunu. Whawheloa ia tuai i le pa ia ma le loa si o tātou atunu u Samoa o mwhai o le whaafongafonga mai i le tātou le tio o le siufofonga o le tai au fou. O le fo i wā amata le au nanga i le nei fo i amatanga o le vaiaso i alo mai o nisi neu whaapoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atu o tātou tala o se vainga o le loi fofonga fia i le to telo le au tāpuai sa tāpu ia whaatasi i le so le alo whaiva o le whaamasinonga māwalunga i le tō laulonga lea o le whai unga sālu i ina ai e sui whaipule e tō lua o lo fiti wā ai ma le susunga e a whaumuina lea tu no Wayne Fong le whai unga a le fofonga whetalai o le maota fono o le palemene le fionga ia to le foa le au pepe whaafisi lea sa whaalea o ngā ina ai masolo ia no foa o i tū mālo nei sui whaipule e tō lua mai la ua i tū mālo. O le whaai unga la i le so o whaali manino ai e le tamai tai sui whaamasino sili ni awa mata tua tangaloa ua solia e le whongwhetalai le vaenga fast food fitu o le whaavai ma le vaenga se lau fast food tolu o le tūla fono whainga pālota lua afes full maleiva. Ua te nai nei lai le whaamasinonga le whaai unga le whongwhetalai ma o le ato e fo i ai whaumuina le atu nuu Wayne Fong ma olo fiti wa ai e no fo ia la uno foa pe ato e tau au fia le palemene i le aso a tai au. O le isi vaenga o le whaai unga i le so o polo ia ai le whongwhetalai o le mota le fionga le au pepe to le foa whaafisi e tutongi atu le tai afe lima se lau tā la ia whaumuina Wayne Fong ma olo fiti wa ai o le vaenga fasu fiti o le tūla fono whaavai wo ia ai lea ia te tau e sui whaipule nei e tō lua o le maota o lea la ua tu ina atu ai e le whaamasinonga lana whaai unga i le so. O nisi o tala o le sulfanga o Maria Kuala Lupe a le matanga aluenga o le Ekalesia Katoliko i tia vea na whaamana tuina i le whaai unga o le vaiaso ma sa awai e le fionga i le aki e pikupo ala pati lui ma tailinga o le taitai foi o le Ekalesia Katoliko i Samoa pia. O le asu tā ua le matanga aluenga o tia vea na whaapa i eina ai ma se tasi o la tau poloketi a le nei matanga aluenga e whaase fulu ma le valu no fua fou mo le malu tā puai na whaapa i eina whaatasi ma le sulu whanga le nei matanga aluenga o Kuala Lupe i tia vea. O le susunga i le ti a kono o le Ekalesia le susunga i a kōli o le sā na whaalia o se tō whana e i tamā ma mata whale umalama o le matanga aluenga i tia vea ua le saunga le munu fōa o le whale sāsā iai. Ma sa whaatatala noa ai loa i le masino i ulai o le a whaia se sairi ngā seleni e sui ai no fōa o le whale sā. Na amata ai loa o na wha ngā solo sairi ngā seleni i le masino au kuso ma sa tangi lava i lima le nei ngā aluenga sa tu uofo e no fōa lava a le ainga whaapea ai matau sala sa whaatinoina. E valu se lauta ala le tau o le no fōa e tasi whaatasi ai makapoti e lua na saunia mō la ei o le osi taulanga whaapea e fōi matulanga o kominionga. O le tau au whaila o le nei wha moe moe e whaase furulua awhe tā la mai le eise ai tā lafu. Na au fia e fōi ma le pā whaata amilo o lo si o mia a toa ai le whalisa. Na whaafetai ai e le ti a kono le nei fōi vai teimi o le whainga taulanga e Ekalesia o le lātou fōi lea whainga taulanga o whetau le leima le lātou sulfanga o Maria Kuala Lupe o whaapa ia whaatasi ai ma le lātou poloketi o no fō mo le malu sā o le lii. Ua whaafetai ai fōi e le ti a kono le ngā lulu e puno wai o mtawhale umo le Ekalesia i tia vea wa e manui ai whita e tunga sa whea ngai ma le matanga luenga. O nisi utala e lua sufa te usanga o se taule e lea sa leo po i le malai tā polo i tuana i manto ua tāu fia nei e leo o na ole maliu ai o se isi fo i taule e lea tolu se furu te usanga i lea suto na i le whai unga o le vaiaso. Ua wha maonia mai e le komisina o leo o le taule e lea leo po lua sufa te usanga e mai lea fio anga o vai usu ua tāu fia nei e leo ma ua molia i le molianga o le fasio tangata wha moe ina. Ma ua wha maonia ai le maliwa i o se taule e lea tolu se furu tausanga mai a fio anga o a ele ma whale ula. Tu saila mali poti o leo o leo tu ula e se furu i le pōla se tōna i se furu lua o te sema na longo i nai le ofisa i na ua maea o na maua le tino maliwa le taule e lea tolu se furu tausanga i le tongala au. I au tawha ane lava
O le papia ale malai tāpolo i tōna i mato. Na mawai lava le ua mōlia i le nei mata upu i le lava pō. Ua whaitua ina malosi e nei e le komasina ma le matanga aluenga o leo leo. Le nei fo i vai teimi a o alo atu le atunu. I aso fia o le kirisi masi ma le tausanga fōu. Ai mai se lava i lātou e tau mawhaava malosi. E tau tua nā le saonga le mū. Mai au ona sila fia le mau whaalave lave ma whaafita auli. O loo tūla i mai le nei vai teimi. Ona ole so ona tau mawhalava. Ma le whaale te tau o le ava malosi. Whaalia e le komasina o leo leo. O le a wha o popo tiu te mga aluenga whai. Ale me tā ngā aluenga o leo leo. E mata i tū ai ave ta avale o na nā. Ma wha malosia tū la whono. Mō whemalanga inga i lungo a wala te tele. A wala le sanga le mū. O le atu no lau tele. O nisi o tātou tala o le ale eise pālota le tū mālo o le pā i le tausang fau. Ua wha maunia mai le komasina o whai ngā pālota. Whai mālo matu mua Matthew le mesio. Le toe whau iei le i tua o le suafa o whale tangoa i tālo sanga. Ma le whai ngā pālota le tū mālo le pā o le tausang fau. Ua tolu ai nei tū mālo o le ale aimi pālota i le teminei. Le au fiai le tū mālo lo to whanga o lo tū lai mai le fionga i le sa whapito. A fionga fia me nā omi mta afa. O le tū mālo whalea te lua o lo tū lai mai le fionga. Lela i le pule ai afi rimoni. Ma le tū mālo o lo tū lai mai le fionga i le li pā le mia i le pā. Na wha lea ngā ina e le wha masinonga lea wanoa o le isi sui sa tau mawhai i le whainga pālota mai le tū mālo le pā le susunga i a tū la ki livi tū la na to tolu i ai sui. Sa whatutu mai i le tū mālo le pā a o lea la u whau i tua le sui o a ufanga le susunga i a whale tangoa i tālo sanga. O nisi o tala, ua tongo mā lama o se moe moe fou, lea fio anga o sa papali i sa vai. A wale susua mali toa e fio lono no fua vai no loa, na wha longo i ai sa moa. A fio le ainga sa mali toa, susu toa o le sao na lua, ma le la whanga o usua lii, le mamalu i a mango maluasi u whanua. O le whai ungo le vai aso, na wha tino i nai tū maanga i whanua, o le wheloa inga, o le awa wha tupu wha le anga nuu. Na wheloa i ai le a fio anga o usua lii, mango maluasi u whanua, i le teimi mua, ma le lato ua lii, le susunga i le nofo, mali e toa mōli mali e toa. Talu mai le se fulu mono tupu tausanga, talu ona le nofo ia le nofo o tā vita. A o le aso to na ina te nei, na whaato a wheloa i ai mali e toa mōli. O le alo, o mali e toa tanu mawhili le lua, malona nuu o sapa pāli i sa vai. O le nei nofo na tofi mai, e le fonga o le malo, le whaamasinonga, ina ua alo suri mawheoi, o le ainga sa mali e toa, e sa ili se tasi, e nofo i le swafa mali e toa. O le fionga la mali e toa mōli, ua lua se fulu iwa i ai, mali e toa talu ona whaavai mai le nei swafa, tupu i to tonu o Samoa. Whaalia le whaafia ina, o le tū mālo ma le nuu, whaapea e foi, ma le fionga i le nofu mali e toa, i le nei aso sa taupoina, ua iu ma le manuia. O nisi o tātou li poti mai le territory, o Amerika Samoa o whautuaina nei e le kovana le susunga i a lolo mōlinga ma tā ngā luenga umalawa o le malo o Amerika Samoa e teu ma wha mōli emo atoa le atu nuu o Amerika Samoa e ave e se nyai le loto wha noa ono o le wha mai ma ia li uai la ngona o tangata i le fia e mau ai se mapusanga mōnisi ono o le nei wha mai oti o le COVID se fulunga le iwa. E le ngata fo ila i lea, o le whaai unga leo lona teimi o le avea ai o ia, ma ko vana o le territory. A mata mea sa mo i sifo, ai whaai ui sa mo i sae, po le territory o Amerika Samoa. La whaai o toi fo i mo tātou talamanuia le tāpo inga Samoa, whaasoi fo ia, ma ia manuia. Fonga o le fionga ia tau wāla lo vita fua, o se sui fo i o le ni o unanga whaasala lau, se fonga le tai fo o lo le tātua tunu i Samoa ia e pe ona tapena ina mai ia tala molo tō pa ia ile ni yaso ia e mo le tele atu le nganga whaaftai lau fionga ta wā e tu sai fo i o le ngā luenga whita o lo o whaalau le leima tapena mai ai se a toa fo i o le tātu o unanga i le aso mo le aso e tu sai o tala o lo o e whita i tunga i ai, ia mo le toile nganga whaaftai, anga le leile atua le soifuanga rue, ia i lau fionga
I le nei aso e tana ne fai o aso o tutoe o le ni tausanga ia se iau li atu le Krisimasi i le alofa ma le manuia mai le atua whaafitai. O le ai steimi fai ia ona whaalau tele atu leo se manatu o le si ufonga le tai au fau o talai pe o nautou whaafonga mai ai. Whaafeilo e atu le whaatas mai o le sunga ia tā reta sia kisini hakula. O lo whaapea mai lona whina ngalo. Tā alofa lau susunga o upu uma e peo na e sāu noa ai e whai mea alofa i tangata i le Krisimasi o upu e te tau no tātou ola ai aso uma a ole mea alofa e mai le loto fua tia ifo a Amerika le nuu na folofolaina e fio whaalua mai e le Keriso. Malo. Ia. E tā ua fo ila lea malo anga to a whaalongo atu iai. Mana ia fo ia e soani mai tā reta. Ia se a mai po ngā whea o ia se mau. Ia se ia oa ui nai mātou i le fo i valo anga. Ia e peo na e sauno iai. Ia ma toi whaawau mai ai. Ma nofo tupu ai le meli niuma. Ai toi whaafowina Israel o lona nuu. Ia olo o a whiumpapa au sunga ia tā reta siaki sini hakula i Logan Brisbane. Whaaftai. Ia o le saunuanga le sunga whaiwhi au ia whaatia le whi. Sao le lei lava le mata upu i lo saunua i lau sunga. O le tele lama o tangata lau tele. E leo malama lama i le atua o lo latou au na iai. Ai a malama lama i loto ma winga o le atua e te whaia mea uma ma le alofa ma le matau le atua. Tu se kalatia 5 lusu tolu, lusu fululua e lusu taulu. Kalatia o le nganga pa ia. Ia, malo, whaaftai tele a pastor. Il fiso soani mai fo il tātou. I oe, o le si ale mea e whainga tā tele i tātou ona whaatusa lo tātou malama lama i le soifua mamā o lo tātou atua. Ia, ai maua sino tātou malama lama anga malo lofa i le atua. Ia, e manatu o le tūlanga tonu ale pe ona wha manatu mai il sunga i le whaiwhi au. A wā o lo mōli mau mai lava nā whionga pa ia. Mōli atule nganga whaaftai pasta. Whawheloa e atule nganga whaaloalo il whaatasi mai o le tausala o le whailo tusi o le tausala whiwhia klopo. Tumai ta ia tala, peili. Ia leo u whawheloa i mai ia le au nanga. Mōli atule nganga whaaftai tala. Lo whangia le atua, fuafuanga o lo whengai ma o el mawhine i le nipo. Alo lo whaatu, ma ua matani o le tātou oiti i le nipo i ate o le tō whine, whaaftai. Ia, ai, o le mawai foi, tātou si tātou peselea, ia, whaaua wai pēr leo o tātou porkalame. Long time ago in Bethlehem.
Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight. By about the final little nook, ain't stable or forlorn, and in a manger golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Pesa pesenga o kilisimasi. Ya, mole atu pea wā o tau finangalo a o tapena foi ma o tātou sauniuni ma whaatalitali. Ia ile mea lofa le atua na ala mai i le pepe o le kilisimasi. Pesele nana o tau whaafonga mai ei pe o na langi nātu e le sunga le likau poe Samoa, sunga ya Sam. I le tātou temi le ua tau nuu mai ei le tātou wala la whanga i le nei po te sifuru ma le ono minute o Natale o le tūlai fitu. O se whaalau te lenga o tālai pe o noa o tau whaafonga atu i le whonga ina mai i tau wā. Ia atono o le nāua mō e lava o lo tau muli muli i le whaangaso longa o upu whai o lo tātou o tunu umalana whainga mālo i le ni taimi. Tonu nā o e leo toi tau wha malama ina telefoi. Ua malama le lei whai ale, le whonga ina mai le whionga i ata wā o le unga o le wha amsinonga e pei o na mōri ai sui whai pule e tō lua o le vaenga wha upwhai o le whaaspari. Ia le whionga ia olo, ia ma le whionga fo ia whaumui nā. Ia le whaai unga le whonga whatarai na au ina ese ai ma wha malolo ina ai sui whai pule mai i toi taimi o le paia inga le nei. Ne lavalana i ule le sa ilinga o le ami o tonu o ia vaenga i le whaamsinonga maualunga. Le ala ua utou whaafonga iai, ua whaalea o ngā ina e le whionga le tamaitai whaamasino, ia matatua tangaloa, ia le tūlanga e pei o na whaawinga ina whaapea, ua sori whaavai ai, ia le whaai unga le whangawhitalai i le vaenga whaasifunu ma le fitu o le whaavai o le mālotu to tasi o Samoa. Whaatasi ai la ma le o ia ai o le vaenga se lau ma le fitu o tūla fono whaavai o le mota. Le la umwhai e la o na toi fo ia li whai pule i taurumanga o le fono o le pāle mene o lo whaawa o pēo na whai e pēo na usui e le so. O lo whianga i nei la le pāle mene o Samoa ia ma le pāsi e ina o tūla fono tau whaau whi mō le anga i luma o ngā luenga le malo. Ia whaatasi e la ma le lo te ina i o pili e toru ia e pēo na me vesi ai nei le atunu. Ia, o le nāla ua maea ia a whaafonga fo i la e le saunuanga fo i le whionga ia tole a foa le au pepe a pulu whaafisi le whongfitalai o le mauta.
Ia, pe o le nā ua talia i le loto whaaloalo, le anganga whaaloalo, le fionga i le whongwhitalai, le i unga le whaamsinonga. E le aise whaale tonu o lea tūlanga i lona whinangalo, ua ia talia whaatamali, ua ia talia whaatamao le atunu. I upawhai o le atunu. Ma le malo tuto tasi o le atunu. Ia le whai unga le whaamsinonga. Pe fo i lao na maalia i lana saunuanga. Ia, e ui ai na whaitau ese tuila ma ape le whaitau ino o tūla whono. Ia, ai ao na tau sisia pea, excuse me. Ia le vānu no fwai whaatamali, whawhale upolu. Ia ma whakerisiano o sui te tasi o le maota. Ia, o lo whiangai minei la ia pāle mene o Samoa. Ia, ma ananga luenga o le fontanga i le nei aso. Sa fofo i la fia maua se whailua inga ma le whianga le whaipule ia olo fiti. Ia, se i o tū whaafonga. Po la fo i nisi vaenga na maua lunga aile la tapena. Fualava i na mai ia i la ua ia whaamanuianga i na ua toi fo i le mauta. Ia, ai o le whaanu lawe. Ia piolo o mataimi le ia i le tau whaawinga ina o le lafo na whaatuina i le li pare mia i le teimi o le whelaflafo inga o ngā luenga le pale mene le so. Ia na ia whaatuina i le lafo i na ia whaamae o na pāsia ina tū la whono e pe o na i le pepa o ngā luenga o le maunta whono i le so. Ia na whatu mānawa i lea. Ia i whōringa maila. Ia a tonu o mataimi ai le pāle mene o lo tātou atunu ia tūlanga ina ua pāsia le lafo na whatuina e le fionga le pāle mia. Ia o le isi tala, ia e pe o na tomua ai le tala na i le whaamsinonga. Ia o lo whengai wha ia e kālesia tele o le atunu i le neiva i tau ma le whaapa iaina. Ma leo musaina ia ma whaauru whaleina o ngā luenga te tele pe on tapena ma iai i nā i taimi o le tausanga o le awhai unei. Pe lao na iai ma whianga iai le kālesia kātoliko i le whioanga o tia vea ia ma le whaamaluina o le lātou surfanga. Ia i le tamaitai o i le sangate o Maria ia ua ngalo e te aule le surfanga le kalesia a tono o la umantua ina se teimi ia o tele o whaamawina. Ia whatasia e la ma le toe whaafawina o no fua o le malu o na ua le o toe iai se tūlanga saunga le mo le whaonga ina e le pa o le kalesia. O se ngā luenga e pe o na whonga ina mai e le whionga e taua ia sa tangi lama i lima e le pa o le kalesia. Le whionga le te akono ma wharitua ia te nane fwoi e le waloa o le kalesia kātoliko i te avea. E whapela ia sa tuatua i mata whale te itasi o le kalesia e tofu le ainga ma le nofoa. Sau le tau le nofoa. Okai. Salonga oka kui whalangi ngofo. Malu se lauta lai le tau le nofoa. Ai mana tua fo ila whainga o nofoa o le kalesia kātoliko. E iai malona to turianga. O le winga o le upule na o le to turianga. E le ngata o le nofoa le te nofoa i nei. Ia a o luma tula o le isi nofoa. E iai le lau papale nae tu umayanga i lalo. E mawhai e ona to tuli atu iai le tangata le nofo i le isi nofoa. O le winga le nao le upo le to turianga. Ia. A o lau papa fo ila e pe o na whau ai nofoa a le atu nui. Ia ma leanga e le taungo fia fo e ane me o pius. O nofoa o tutono o malu tae poa i le tua. Ioi. Nā lai wha ilo mai e le fionga e tau wai. Malu se lau tā la le tau le nofoa. Sa whianga i mare ainga. Fatasi e la mare pā fau o lo o si o ai le lotoa le kalesia
o le taua whaeonanga luenga whasifun ma le ruafe. Ele se tupe i titi lea tupe. Le o le leifo le tamau a inga o tangata i nei ona po ona o le whaamai e pe ona iai le larorangi atoa. Ia ai ona o le anganga tautua lamba i le atua malana ngā luenga ua whaao sofia i pea ma whaatumuina i pea ia le soifua ngā lulue o le fo ia kalesia atono o le mafua angale nā ua whaingofia ai. O le whinangalo o Helen o mātango whia porkalame lausunga o le mea alofa e dipeni le tele o lo alofa i le nātangata e whai mea alofa i ai. O isi lava taimi a tatoi mawhauwhau i le whea o le alofa whaapito. Ai a mawhauwhau le atua malona alofa e le whaawasenga ina o na whaingofie. Let it means o le alofa mai le fatu e whai ai. O na fia lava lea ma happy po le tele, po le tele, po le laititi a o le value e tāua mai le fatu. Example card for our doctor, dentist, etc. And depends lava e le tele o le alofa. Malo, mātango fia le whasoa Helen, whaafte tele lava i lo sao mo le tātou porkalame. Ia e whaafeilua ia tu ia Luisa ma fo e nua moa, tālo whanama Luisa, ma lor soifua manuia. Ia, tātou fo, seisia tātou peselea, ia se o tātou toe lue titi mai ai, ia on toe whaawau lea o tātou talanoanga. Ia usi mai lan whaafong.
O le ua tula i mai tātou temi toi 2 minute o na tāne o le tula fitu. Ia, toi te tia mai ai nai vaenga yo e le o tala uma fo'i e te tau na toi fo'i e le tātou porkalame ai e pina o nai vaenga tā ua ia leanga o manino a mamala malama i lau tō whaafonga mai le fonga ina e le fionga ia taua o tala mai le tātou tunu. Ai, o le isi tala o whaamasinonga. Ia, e pe o le nāla ua tolua i nei la ia i tu malo whaapalota o le au noa ma le whai o sa lātou whirwhilinga whaapalota i so lātou tofi. O le nāla ua tā ua mai o le tu malo whaapalota o le pā. I tu malo lo o tula i mai ai le o lo o tau aveina le tofi palimia le atunu. Ia, ina ua toi whaau i tua le suafa o le sa tolu i ai sui tau vāna oli e tau sinio i le whainga pālota ia e pelila. Ia, e pei ona leo toi pō se lilo i le mātau i ai i tūlanga umau e pei na mua o na whaahilo mai le suafa o tuula ki lili. O ia lea o le atau vaa ma le palemia. Ia, o le taimi lava fo'i lale na amatai o na toi whawhatu nisi awala i toi ave i tuula i le whaamsinonga. I le tūlanga lava leo o lana monutanga. Ai pita iane, na alu sao mai tuula i le whaamsinonga mua. I le tūlanga lava lea. Ele i vā ini masina, se tele, ai alia i mai loa. Ua, iai le isi to tasi o le a fōlinga mai e to tolu ai le whainga whilwhilinga po le pālota, le tūmalo wha pālota o le pā. Ia mai le whio anga o aufanga. Ele i le vāo na lau manu ia mai ua umawhoi o na restalaina i le lisi o suitau vāo le a whai e whainga whilwhilinga le tūmalo le pā. Ia e mapuna mai loa le mōli e ina e le sui lea o le whtalainga i atu ula ki rili. I le whaamsinonga ona o le tūlanga la whoi lea o le montanga. Ia, i le nāla taimi na o i itea o le aiele me tupu mai. Ia le ala pi whaamaunia na i o na i temina na mongea i o tino ma o tau i te ite mai e se me tūlai mai. Le ala o tino mai. Awai, ia, le la aloa se whaamatalanga i tūlanga e te whaamasino a Samoa. Awai, na o lava le whaamasinonga. Ia maua ile i unga. Ua malolo ia le whitalenga i atu ula ki wili. Ua whaamaunia le tangi. Ia e winga i le ai o se monotanga atu ula o lo whai e tutonu o le nu. Le ala ua whaalau i loa mai nei. Ua ave e se ina le ingoa o le suilea. Ua whaaui e se itua lona suafa mai le lisi o sui whaipule o le a tau waa mo le tofi whaipule le tumalo whapalota o le pā. O na ta oto mai i lolea. Ua na o le o lo ia umia ina le tofi pale mia le atunu. Ia e au noa maseisi atangata o lo ia luina le nofoa. E le aila se palota e te tau na whatino. Ia, o manatu lolea, ua sao a lau tau whaali alia. Ia, whatuane a i ailo whina ngalo sa mua i tūlanga e whaingofia o na o tātou mauale manino i tūlanga o mea whapea. E lau ta oto mai ai tolu ia whare ia pālota na iai tūmalo o le ale isa la tō pālota.
pe fōlinga mai ia o le isi lua o i tumalo ia o le whatonu ina la tu palota. Pe fōlinga mai o le aise la tu palota ona o ni winga masalo mia ai le amiotonu, le whatino ina o le amiotonu. Ua mafua ai ona le aise la tu whainga palota. Ia whatasi ai la ma le tumalo le na o lo tu lai mai ele fionga le sa whapito i le tofi whaipule o le tumalo whapalota o lo tufanga. O le tumalo la na mua i a ninga mai ia la latu to whawha tupu ma la latu to whawha tamali e le aise se ave e la latu lango ua to tasi lava ua na o le fionga le sa whapito. Ia le fionga ia fia me na umi mataafa. Ia. E pise i o le toi tala noa le nā i le whalau tele ina. Manisi a tala i whalau lawe tutupu. E pi o loo tū maupea le loto mataua o tangata. Ia. O wai o le atato mawase manino ia i le tūlanga o saisaitia i le li i leo leo pō i le malai tāpolo i tuana i mato. Ia na maua ia le tino maliu se tau le a foi ia i le nofuanga sa fai ila lanto fia o le kerisimas ia ai maua atu le tai au ua i le nā lava po ua maliu le li ia ai maua ane le tangata na whatino ina le whalulawe o le leo po le ia ai atono le wai ele tato pese it's a song request Danny ia I made a clue if you got it. Okay, Danny? Made a clue when you got it. Ia o tūlanga na e pe ona o tō ai a mai ala le tātou pesele e pe ona o lo ta pena mai mori mana o mai ai rosa e wha pea e au alofa atu ai I ona ainga o malamalai alofa atu until we meet again. Ia, manuia tele, manuia ti o ia whaaftai. Ia atonu o ia inisi o le ainga o le tamaitai o Rosa Te Vita. Ia o loo whaafonga ma mai mua mai. Ia o le pesele nei, ia se tasi fo i o tau le o lo tō fio anga I whale asiu. Ia o le a whaalau tele atua ia lo whaanga momoli atu o le tamaitai o Rosa Usi mai whaafonga. Ele
Ia, o le ua tūlai mai tātou taimi ua iwa ni minute te eile tūlai fitu. O lo tātou iai pēa i le tātou porkalame o le sa afiel fai o pe o na tōloa mai e le vai aso ma vai. Ia o tātou mawhau ai pēa i tō maanga lo tātou tunu o lo o whaatino i le ni vai tau. Pe ia o na sila fia o le tele a o le mau whaalawe lawe lava. E whaatatale ase i o mai le vai tau le nei. A tonu la o le ale to maua le ano moni na laina whaapa u maa le mau whaalawe lawe o e kalesia o nuu o a inga i le whai unga o le tausanga ona ua tau fia umai a National Borders ona o le COVID-19 fulmariwa. Ia ai e pei o le mātau lena ia i tū maanga o le tātou atunu. I le whenga iai ma tapena ina o so se whaalawe lawe. Awa ua mauti no le leia. Ia o le temilne o le amalolo mai tangata mai alatou ngā luenga. Ia o na malanga atu leo le tātou atunu. E whaatasi ai maainga i le whaamanatuina o ne ia so tāua. I le soifua whakirisiano. A so fia o kirisimasi. Ia ma le whaafeiloa i ina o le tausanga fau o le tūlai mai. E pe ia lao na mātawina ma tala noa atu ai. O le isi atu malisianga e masani ai. Ia o taringa malo o usua anu ia i awa o le tele o talavou e malanga i Samoa. I ni whai ngā so o manisi fo i au talavou i Samoa. E whaatino i nā i ala tu maanga mamalu o le tātou tunu e pe o avo o whilo inga. Pe lau un tātou tala noa i mai aso mamai. E pita iani. Sa iai la ia le mau fo ina tūla i mai. O le tātou te whaftai o le tātou te mafuta ma le fionga ia ilinga noa sa ngali. O le na a mai e le fina ngalo le na. O na e moni le leia ia le fina ngalo ilinga noa. O le upu o pi o lau vivilu ai. O pi o whaangongo tangi au ai. Le pa ia o le atunu. E le ngata fo ina whale uporu. E tau talangia lea upu. Ia a ua so stangata lava. Pe a tawa o fia ni fonotanga. Ia e mise fo o sauninga e kalesia. Porkalame e kalesia. E peila o le upu. O le upu le na o le upu e whaapea. Ia o le a mamalu pea ia le itu i le oa. Ia o le tau mawhai mai la ilinga noa sa ngale le te miu mawai. Ma le vai aso o tea. E pi fōringa mai o lo o ia mana o whaatala noa le upu. I ona i tū pe lua pe tolu. E le ngata o le mea na mawai le upu. O le whaonga ina o le upu. Ia, ma ia whaamala mala mātili le mafuanga i le mea na tupu mai le upu. Ia, po o le atonu, po o le sa o lea o le whaafonga mai ale, fionga ia ilinga noa sa ngali. Ia, ai, e pe ia o le manatu mau tutua o ni au nanga. E mafua o na manatu i upo alo tātou tunu e le sua se lolo i se popo e tasi. E le atoa atu i le liu o le sā o se tautai. E oe. E le mawhai ona whapea ane ia manatu o le si uwhanga o le tai a fau o se mea ua moni ma le sa o le i nei. Le anga o le upu masani i tū maanga lo tātua nganu, ma lo tātua tunu. E talalasi Samoa. E pei fo ila au tau whaafonga
i le saunoanga a le tai fono o le komiti whaapale mene lena ta amilo i nuu mafio anga ina ia a mai se fina ngalo nuu mafio anga tu sai o pili e tolu ia peina ia toe peina ia a mai ai fo ilale manatu le na e le tutusa tu manga ia fio anga te tasi o le atunu e monia e pe fallinga e tali tutusa mai ai ani me ese ai le fatino ina ia ai mise la le tulanga le ai le fenga ia male anu tamali ia po le fenga ia mase ali tai au mase avausu o isia fio anga a ami mua ava tamali ia ona ftoa la foi leo le ama tu la fali a oisia fio anga ia e mua ona la fole ava tu la fali ia ona ftoa ami ai leo ava ipua tamali e le la un tasia fa pena e fa pena la se manatu o le si fongo le tai fo i lana polkalame leo le sa afiel fai o e le o ia i matou se atoa e vai fo ia auto o ona ia malo matu manatu fai vavali la o le tatu ngā lulue whaatasia la i le tala mai o lau tautua wha soa mai ia pia ona vatu se vai ngai le temi umawai i le nganoa sanga le lau whaafonga mai ia i le tūlanga la lea wai tala lasi lo tatu tunu e le ilo fo i pe ese sa ua iku ma sa ua oa ese fo ese iku o i ngā ma sa ua oa ai le tau fai ali mai o falling o aitu ia. Ia pe ese fo ise aitu ma se o silofia e tala ia. Ai tena ne fo ise aitu ma se o silofia e fata to o ia. Ia o le susua le nā o le tāanga nuu ma tā tū ma tāanga. O le tā ua o le mau mai lea i tū o le atunu. A mai le mau mai lea atunu i tū o le atunu. Ia ona tātou mata le ia. Ai pe ala o le talitonunga e o loo mau tutu se manatu o le siufonga o le taia fau malana por kalame o le saafiel fai oa. Ona o le tūlanga e pe ona tapena i ai le fina ngalo o ta mao le atunu i le vaitau o le soso o ai o semina ma le ilo longa o le atunu o tū manga le atunu i teimi o mawai. O loo whaatino i tonu o le laumua o le universite le atunu i papa i ngala. E peila o le maule nae a mai i tonu ina. E le wha i ai le tele o tala. E mapuna mai e wha te tau se tala se tasi. Ai ia avele le lango ma le tali tonu. I se tala e tele ni o na langi soifua e mauai. Ioi, awa e peifo o le mau i tonga ia. E whina mai lava whiti uta o lātou, o le lātou tēne ia futa. Ia, o tūlai i Amerika Samoa ma tutuila. E whaapea le ai o le fuka lākou. Ioi, o na ta pena lolea, po ngā whia tonua, e tele ni o na pine wha mau, ma ni o na langi soifua, e lango ina ai le tala. O le au le whai atu nei la a me sa o manua, i whiti uta i manua, pe sa o ia tūla. E le ai, e tātou te tau whai mānatu natu i ai ma, su e loloto i ai tūlanga ia. Ai pe ia na o wha i la atu le tūlanga le na ua ta oto ai, ia le tapenanga fo i o tū maanga le tātou atunu i nei vai tau. O le maulava ma le tala a le afio anga e tele ni o na langi soifua po ni o na pine wha mau. E mau tutu ai le moli mauina o le mea moni lea. O inai tauna le lifa i ailo tātou lango. Ia, o le mea moni ala i le nganoa sanga le vane le whaafonga anga le atunu. O le aitu ma le aoa lea o le au tau mawhai e whaapupula atu.
o te le i maua i ai se mani nonga. Pe a toa lo manatu o i tonu ai i la ua iku lea la a wha matala. Ma la ua oa lea la a wha matala. O ina tonu da tupunga mai ele upula. Ma malu mai pe ia le itu i le oa. Ia. A wa a tātou mawhau whaula iai. I le tā ua o le nei upu ua toi wha amanatu mai sa ngale tātou te mawhau whau iai. Leanga e leo se upu e ave i se taule le a tautua. E leo se upu fo i e ave i se whawhine no fotane po se tangata maupaolu mai lo tātou nu. Leo le upu e maua lunga le tūle ina i o le tū whaalo alo. E mo moli mala eiai le tū whaalo alo o la tātou anganu. E mise sa tau wha inga o lo whai po se fono le nuu, po se fono le kalesia. A whai lao se fono le kalesia. Ia ona wha pele, ia ole ama malu mai pea, ia le aitu le oa i le susua lau sunga le wha whengainga, ma le whalitua. Ia na fto a whiawhia ni lo leo upu i le pa io le kalesia. O lona wingala. O se tangata o lo ave i se tātou whaamua. Ave i se tātou whaaloalo. O lo tau mau alunga ina i se whioanga. Ia ai me se fo ia e kalesia. Ai a whapela ua tawa o fia ia i tu malo ia matoi fo noa a lantou malai fono tō fia. Ia no mawa ai lea po ai ia ni a whapea o le a fono ia malai fono tā ua i se la whai. Pule ono i se la whai. Ia no mawa ai lea wa e tausi tupu ia tūmua. Ai tausi ao ia se la whai. O rona wingala. Ia, e pe ona dato maua ao se la whai. O le tonu mai pea, o le lilo mai awa. Excuse me, tūlanga whapena. O le upula, e le a vela i se tangata le tau aloa i tutonu o se awhioanga. E le ma whai foi ona whaonga ina le upu i tutonu o le tātou a ainga. I le vāo o mātua ma whanau. Pe whapea ualua talo e wala aule toi ina ma le lo matua. I la la whanau o mai whai se tātou loto na whai lau se tātou tala. Se ave se whau tuanga le matua i le whanau e tusai ma le vāno no fuai e le ngata o le ainga. A o le ainga poto, ia i le au mātutua o le nuu, se ia ho lawa i matai o le nuu. A whapena aina la o na whai pe au, ia iani ainga o lo whapena o na whai ni aso. E le ma whai o nālua lua wa uma le tautalanga ale toe ina, o na whapea atu leo o sesi o le whanau, ia o le ama malu mai pe ia le aitu leo, o longa winga o inga lai wa ai ilka mai kiki i le aiku. Ise a. E mo ia e tātou te whaaloalo i o tātou matua. Ai le o le level na o le whaaloalo tātou te ave i o tātou matua. Ia, o na paua o tō whinga ua tofi ai e sa moa le tua. Ia e toi fo i maila i le upule ina ne i wha umi se tala su e fuina. E wha malulua tu fo ia i linga noa sanga le pēr whai o le ale maua tonu le unga o le whaafisiri mai. Ia ai ele manatu. Tātou ngā lue whaatasi sa ngale. O lo whaafonga le atunu. Ia mai o te wala awina fo i le nganga whaaloalo le atunu. A whapea fo i o iei se tula. Ia po se tapaau, po se tamali i fo i. Ia a o se tina matua fo. O i le tātou mawhitanga ma le alalawhanga e sila fia tala i o le atunu.
ai se ai e tātou te manu ai ia mai iso tātou manatu o le a le whaasoa mai a. Le anga a manatu ai i tū maanga e mamalu manisi fo i o upu lau tele o nga ngana le tātou tunu. Wa toa ele langa e whasafa pena manatu o nisi o tamao le atunu. Oa malatou. La toi whaalua atu lau tala le. E moli mawina ma e tali tonuina le tala le aso e fuina. Pea e whaitau ini tusi ai aini tini o manaia. Tini o tole a foa. Ia, tini o longona. Ai whaitau la i tini na. E ke fiu e kau whaapalengi le ngangana le sawai. E alua e whapea. Pia e le make sense il whaasamoa le nei. Ai sea, mau tua i o le ngangana. E le malamala mai to pulanga tātou yaso nei. Se vanga nala o tātou sili atu i le au mātutua. I ona tau fisosoani tau mamamele. Ai awale i vai ele sa ili. E whaapea le tala. E ile i tu sa wā sa isa la whai. E ile i tu sa wā tele. Ua fiu ai fo i eisi aiku. Ua nā ole ko ele o sope o isi aiku ile itu le nei. Sa wā. E toi nofo ama toi tau mafa i eisi aitu. Ia. Ua o fo e ala i aitu o motu taitasi o le atunu. Le longo ao tala o le aitu le isa la fai. Ia. Ona fai lo leo le tonu aitu. Se i o e atia. E wai pei fōlinga mai o le la au le o le aua. Ia le manatu langa ia. Le tau loto o tamiti o a onga yasoia. I la au uma o le vau maa o Samoa. E whapela. O le aua o le tupu o le vau matua. O Samoa. Le anga e pi ai e ave le tali tonu whapena ama le manatu o le tupu leo le la au i le vau o Samoa. Ono se la au te le. E le ngata o le tupu maa walunga. Ai toi tupu maa whala. Ia. O le whata amilusanga o se awa pito sili ana tele. O na tele. Ia la ulope ova ma le se furu futu le tutonu o le. Ia. Ona whapele o le manatu o mea nei o aitu. O le lantou no fuanga tonu alea. O mea o aua. Le anga e le fiato ilalo fo e fiatupu fo ilangona o le aitu ia. A whapea ua ele manatu o tangata o Samoa o le aoa o le tupu o la au o le wau maua. Ia. Whaila le aoa ma o la kongofanga. O inala le o tau pule nei a itu o le atu Samoa. O le aatia i le a itu lea. E o e fasi. Fasi ia mate. Lewa nei loa mai e le itu sa wā le o salafai le tonu le ufai. Eo e. Ona whapele o leo mawhawhanga o le. Ia. O le a o walu te nofo i lo ti enga masani i lunga o lo uaua. Malana tonga fiti na whai. E whao na pūlou tau mata na lalanga. Umana lalanga pūlou tau mata e wha. O le isi pūlou e whaasanga i luma. Mo le sila fia e nisi fo i le malama tele i pule o le pūlou tau mata. I lea se senga ma pūlou fo i lea Danny, can I borrow your cap? Yeah. Thanks. Ia o fōringa ne o le pūlou tau mata. Le angala o le pūlou e langa i le lau ni o Samoa. Ia, e le ise ofu whapea. I o na o le whata amilisanga ia. E fua le le tangata i le la po o lo nao. Ia masina wha e ala i la o na wha ingoa whapena. O le pūlou tau mata. Ia, o na
Whapena leo na whai. Wala langa pūlo e whā o le aitu le nei. O le isi pūlo tau matai a ngā i luma. O le isi pūlo tau matai a ngā i le tūlea. O le isi pūlo tau matai a ngā i le tūlea. Ia ma le pūlo tau matai e u i tua. Ua mala malama le leile aitu tau ta ua le ni o salafai. I le plana a aitu uma o le motu, o le atunu. I le oso fa inga o ia. O le a le ui se tu se tasi. A o le a tau fa alau te tai mai tu ye fa. Ona fa pena lo le ole. Ia ona pū lou lo le ole. O le aitu le i ona pū lou. Ia ai na nā umalo na tino. Ina ia awane i loa mai e aitu la na tonga fiti le fai. O le teimi o whatau nu o ai leo so wha inga aitu o le atunu. O atune. O le mea, ese le mea. O le kilo mai e iku ie o aku iluma. O lai sao wha i le leia le aitu lo na no whanga i lunga o lo na awa. Ma tilo le leia tua i a latou. E lei loa mai ni mata langa o le e pupune le tau mata o le pulo. Ia. Ua whaunga tā mai nei e itu e o atu i le pito i luma. E whapena foi la itu i le itula. E tilo mai. Le o la tūla e whasanga atu i ia. E whapena foi la itua, ma le isi itu. Ia ona le e mau tonu rolea o aitu nei. Pe o so whai, pe le ai. E maa fuai ona maua le isi upu le isi muanga ngana le atunu. E moe mata ai le moe lau niu. Leanga o lai moe le leia le iko sa la whaila ko i o whaialanga moe. Malona i loa le lei. I le tei mate i ala na tonga fiti a itu. I eo atu e fou na ola. Aisea, leanga e o le ala whaase se ina nei. O le whaasanga whaapele iku. Ia, e whaapeangi ia iku i e whaasanga e le o so mai lisitu. O ka kou le whaasanga mai i le kamalo. O le aitia poto le na a le aitu sala whai na whai. Na mafuai, o na le tau le. Ia pia ona whai atu le teme o mawai. O te le mai lo tonu po le tala leo te whaamatala ina. Ia, e mafuai le upu le na o mamalu mai pia le aitu lo na awa. Ai ama natu ia i le mawhai, ona whaato i le loina, e le aitu sa wale o sala whai, o la ai ti e mai. Ia, ona tau mawhau ane le whapea, e le iloa po i le mafuai le upu la. Le anga o lai no fo mamalu mea le aitu la to e lunga o lona awa, e le ima whai o na o sofa ia. Ona ua le mate ia e le au taua aitu ia na o atu e o sofa ia. Po ngā whea le mea kongu lai kilo i raka marua. Ia ale mea moni, o lai moe ale aitu, malona manatu. E le ai masesi e ali e ono atu ate. E pe o le tau mawhai atu le nā ili nganoa. Wha malulu atu foi, i le pa i o le atunu, ia pe a wha le ato to, se tau mawhai atu o le si ufonga o le tai o fau. Ia e pise i o le manatu le nā. Ia, ma le uputa ua le nāna mawai. E moe mata, ai le moe lau niu. O le whauinga ino le nā upu. O se tangata fo i lea, o le watato wano nei le kilisimasi. E iei fuanga lo tato a inga, e sa tato porkalame tā ua e whaatino ai nā mai tau tupo ina. E avea ma avenga ma mawhai le o loo whaatautaia i se porkalame. O le ua umona whaatatia le porkalame. Ia, ai alana ma mawhai lo na manatu. Pe tua i mania ia le whaatinoina o le porkalame. Ona moelea, ai le ma moe. Whatoa toa ma liea pe a ma tau le lei, ona ma faufonga ma lie a tōtolo na loto, ona moe ngā pepe rolea, pe a umana whaatino le porkalame, ua le lei ma a tōtoa.
E pe o lona whaamatalaina le nā o le nā muanga ngana le atunu. E moe mata ai le moe lau niu. Ia. O se fisoso ati atu le nā. Ai o le tā ua ia te o le mai ili nganoa. Leanga o whaafangong o tangi ao le upulea. Ma loo ai loa. Talo fai. Ai longa o malama uma. Ia o loo sau noa ma feta lai ile upulea. Ile mafua anga o le upu. Te pe foi lao no ua watu le ato toa. Awai e loo langona. E tā ua fo ia e tātou whaalongo i se tala mai se isi tu o le atunu. Mai fo i se tala mai se isi tu o le atunu. O lona whaanonoanga fo o le tala na o whaamatala. Ona e pe fo linga mai o e na o maua i le tala. E lātou te le sila fiaina po ngā whea o salafai. A o ai ngoa o aitu. Wai pe ona iei ngoa o aitu i ona po umawai. O le aitu o vave. Ia, o tangata sa liu tangata, sa tino i tangata, toi tino i sa wali. Ia, e sila fia le tele o ingoa. O lātou suafa. Peila o tūlanga nai ia ina ne i aisesi e fesili mai po fele nu o salafai a oile ngo le aitu. Ia, e pe o isi nā me whaanono ai ona o tala o le vavau. E le manino lona tapenanga le ala ua i loa na o se vaenga. Ia, a o isi tū tā ua ia o ni tala. E le o mawhai o nei loa. Ia, o nei mea ana na tā o fiofi ma i te misa su e ai ma fesili. Ia, ai o le isi le nā upu tā ua na maua mai. Ina ua lalanga mai i linga noa lea vaenga tā ua. E hau fo i ona a whapea la o le aso tātou manatu i ai. E avela tātou tali tonu wala vaia lea tala e tātou te maua ai o i tonu anu tupunga mai le upu lea e pei ona wha manatu mai i linga noa. Si, whai eisa ngā luenga. Ina ia o tātou manino, ia o tātou saunoa, ma whetalai, ma o tātou nganganai. Ia o tātou maua sina whasi i ota. Ia, a fesili mai la tupulanga amuli ma tupulanga fau. O fe kupunga mai, langa o tupulanga wasone o tupulanga sue, tupulanga fesili. Ia, ilinga noa, ia, se awaia, le wha au ioi mai wha pēlo, fina ngalo. Se ua whatingai na wala uwhionga e tau tala, ua matua wha amuli ina la wala ungi tanga te tusai fo i ma le wha soa mātango fie. Tō manuia le tua e wha tumula utu. Wha whangongo tangi au la lea. Fo i wha amtalanga i le telo whela whalafo i ngai teimi o la unga. Ioi. Ala i loa ilinga noa e tau momoli mai ni wha manuianga. E le mama i lo ulangona ma lo manatu. E tupule loto maulalo. E talia i malefile mu wha manuianga o tō mai. Ia e pe o le tūle na e tā ua e ta ulo langa mai o le upulea. Leanga e telefa aina sau noa i ai e tupulanga fau nei aso. Ia malo ua i loa. E leo malama i le mafu anga o le upu. Ia e peina paule na o sitala o lo nofo maa. Ia e whaatataula i lea itu ma lea hoa lea ua. Ia o le toi tātu le isi a tātou pesele vavai i tātou foi. Ia ma tali ai. Ia pe iai seisi a itu ma seisi a oa. Ia e langa mai seisi o le tātou au mafuta. Ia tātou te mafau lo loto iai. Ia ma o ina ai tātou. Ina ia o tātou manino i tupu anga o alanga upu ma muanga ngana alo tātou atunu. Lea ua toi luas fu marfitu minuta o na tāne o le valu. Ia si mai whafonga i le isi a tātou pesele ni.
Le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai. Le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai. Ua lupe pene le tau manu ula malo a fua ua maua. Le anga vau sa fa'alele pei ai o ni pita pita o le nei taua. Tumua mapule o no whawheta I lau pule lea wata oso. Ainga I le taito o le fua Samoa ua pia sa o loto. Ainga I le taito o le fua Samoa ua pia sa o loto. Ia, o lo mori atu pea wala o tu fita fonga sa moa whawhiwhianga o whai pesu I whiloi. O le atonu whaupuia whapea o le vi o le vaenga whauwhai o le whatutua le tu sa moa o tase pea o na langi nātu e le sunga ia mauto tasi a suau. Ia. Ai, o lo tato iai pea I le porkalame al sa afia le whai oa. Ia, masano I leo toi umina wā. O nei fuafua fo I le tatu temi. Another song request, please, Danny. O le finangalo le siu tau songo Helen. Whawhtai lama kasmo le whasoa. Wailoa toi foitala o le aitu, whaingata. O lo mamalu mai le aitu o le awa. Tati whaasalongo soa o whaungai I kalesia. O te loe whaatatau I le sunga le whawhengainga a le kalesia. E tate le fesili I le mafuanga. Ia. Io e moni le leia.
ai le na o le whaifi au la e wha te tau i le upu Helen e pe o upu ai o le tātunga ngana ua au tau sanga o tā oto ua umo na whatu e o tātou tua ai whatu a tau nuu le tala le lei le awhi se lau tōru sifulu i tala whātai o le whasale le anga ia malau whanua o le awhio anga o le male toa ia e whaingata fo i pa ia e tau se mango malua si whanua e pe o ina na amatai o na tō ia le inati o le tala le lei o tātou tamā au ngā tamā i le nā mai taimi mō whawhianga inga taulangi ia pe ua awe fo i eile upu susunga i a wā o susunga e whaonga ia male toa ia e le ngatala i le na ia e pe au na o upu e whaonga i ni ali tā ua i stangata taua loa ia le fo ila ua o tātou mafuta ma au nā lea tua ina ua whaatala le ina o tangata o tātou tangata ia o le fo ila ua awe ila tātou wha mua ia tātou whawhianga inga ina i aso ia ma awe fo i le upula ioe ai o le tu e sile o na o fia ai o te whawhitai i le nganua sanga le o na ua lalanga mai awai e o fa ia tau ia sa o le mai loa po la le wingo lupu ia e no ua o fa longo i le tala ia o na o tanofo ale malota mautinoa ai longa o le tala le na o fa amtala ina ni e tupunga mai le upu de anga ele o ia se au ili ina o le tala a tono ina tupunga ai a o manatu fa le mafo fau i tu manga le ai tu le na ana sa fa i mai a mutua i mamalu ale sa fa a lai moi i ona tau fōlinga mai le o si o i loa fa le atoa tono i tonu ala e tupunga mai le upula au le nganga fa aftai na e le nganoa ona ua la langa i lunga tono fo ia o ngā se tu ua lalo fo i ma se so soani fa le atoa si ufongo le tai o fo ia e fai mawhetu ta i ala i nisi o fe ofina ngā le peo leo no ua mori mawina mai e si o to fine ia Helen ia ai o le tūlanga le nā Helen o li tā ua o nuu o tangata mbau lulunga atu ia i tātou ia fatasi ai lama o tātou pa au fa le langi o tamasa o le langi e ala i fa whenga ave e le tātou fa aloalo i upuna ai e peia ona o tautou manatu i tū maanga le anganuu malo tātou atunu e whaatino i ona pōnei e le ngata fo ila i teimi o le taula lata i a Sofia Fia ai e pei e leanga o le ia se i whaitawina la le whinangalo le sunga le whaifi au whamalo mo le mata upu matango fia so fuina wana o siota vai inga e so soani atu ai leo ia te au se moni ma se sao ai tau ina wha so atu wha pupu atu o le tala i le whanau o tui manua o tama o tui ta atanga taola ma tui ta sawali o tui ta sawali sa faulo na fale i alo o la au lea o le aoa na whanau lo na tali ma ua tupu a e lava le tama ele i ata whaatasi ona amile o lana wo o le ifi a le pata e luatu la te ta whawhao a luatu lo le ifi fesili le ngō le tama e tali tui ta sawali e le i wha ingoina se i vanga na ua ata a luro le ifi wha pe ngā le kamaitiki i le aoa wha alongo atu tui ta sawali ua ata mai le tama o nā luatu le vai ai te il vai atu o sa fai mai le tama i le a o le aoa fai mai tui ta sawali ua mai le tama pese eitu i lona aoa a wā o tui ta sawali
sa tali tonu ia itu e no nofo i le awa. O le ala fo i lea, na whau wailo na whale i lalo o le awa. O le isi vai vainga, o si vai vainga le na, manuia le porkalame. Malo. Whaftai. Whaftai tele a Iose. E peia o na whai atu. O le tele o tala. O le susua fo i le nā o le whaalongo. Ia le fo i la ua maua mai lea. O le kangaka ka ua le kangaka kui ka sawari. A wae pe o na tātou maua le si tala. Ia. E pi e whaale tali tonuina tele le atu Samoa le tala le nā. Ai le anga e o loo iai fo i le mau. O inana te tofi ai urua i tō mua mapule. Mai lava i whanau le atu manua. O tuitanga taula. Tuita tanga taula. Ma tuita sawari. Le ala ua tātou maua fo i la le whasoa mātango fia. Malo Iose whaftai. O le whainga ua le ifi. Ma tuita sawari. O le alo tuita sawari. E le eise ingoa. Le anga e taluana soifua mai. E le i ata whaatasi. Ia. O le malanga la tawhaoa a le ifi i manua e asi fo i lana ua o tuita sawari. Ia na fesili ai a tuita sawari e pe o na o lea o tātou maua i le mauna momoli mai le sunga ia Iose. Oi o le ngor kamase. Ia e le eise ingo se vanga ua mai le kam. Se vanga ua aka. Le anga o le sile na upu whaaloalo le ata o le mai. Ia. A tātou whaalongo atu ua ata leo le wā ni se tamai tai le laitu. Kua i mai le laka mai kai. O upu mautua na o le ngangana to ina molo matutua. Le ala o toi whaamanatu mai nei Iose. Ia na whaila o le tonga whiti a lefi. A vera kamai le awa. Ioi. Aluro le ifi. Whapenga le. Whaale maa ua le lei ma malama matu le. Vaenga le o lo whinangalo. Le walu le ifi whapenga le kamikiki. Pe whaapea pea. O le ale sa o le. Si tue fisosoani mai Iose. Ile awa, whaalongo atu tuita sauri, wa ata mai le tama, o nālu atu le vai, e te ile vai atu, o sao whai mai le tama ile a o le awa. Ia, o inala, e pei o se mea maali e le tama, lona ti e ile a o le awa, le ua no foi. Ia, na ata lo le awa. Ia, o lona wingala. A tonu pe na mawai fo ina male ngol tamititi ina ua ata. Ai po lea fo ila se ingoa. Pe o maua ina Iose. Ai se itatou vaia se vaenga mea a toa i sia fo i whaasoa mātango fie. Ia o na whaulo leo le whale o le tamai lalo leo. Ia a tonu o le tūlanga le na. Ma malu mai pea lea itu i ona o le tali tonunga le na. E pe ia o na tau mwhai atu fo. Se vai inga o le si ufonga le tai au fauma. Le sa afia le whai oa. O le tali tonunga na o Samoa. O le no fuanga leo a itu. O a oa. Ia. Ma na ia fo isia whaasoa. Uma le tātou porkalame i le nipo, o toi ai ma se isi whaasoa. Ia o na tātou o alea mo lo tātou mawhau. Po o ngā wheo o tala ia, ave i le tātou lango. Ai o la ule nā va ai i tala o le vavau. O le susua i o la whaalongo ai tasi se tala. Ai pe tolu whāni tala e. Tau foi mapuna whaatasi mai. Ia ona whailo leo o le iloi longa le na ta oto mai i le whaingo semina le atunu uleanga e le na o sisifo na iai. Na whaatino ai sisifo. Ia ai na fono atu sa sae i vaenga o penga te whailangi i nāso.
Ia o la lato maula. O tala e telepine wha mau e. Tala nai tauna avele. Ai whaaftai tele i o se la lau e tu sai o le fisoasoani mai. Ta ua. Ia, whaafeilo ia tu i le whatasi mai usunga a Nikola Ulu. So i fua manuia le usunga pa le chief suet. Whaapele atali i le sifi insinia. Whaamalulu atu na o le tasi le aitu o te silafia ma o iloa le ingoa. E le nofo i se awa. Ai sao whae mai tonu o le paramene. Whai atu ai fo. Ia. Malo. Ia. Whaaftai tele a Niko i le whaavanoa mai fo o le o utaimi tātou mafuta ai. Ia o tūlanga lana e pio na manatu iai. E se i o whaapea atu tātou tala noa i le whaatino ina o maliu ma tu malo fo i o le au mātutua. Ia po ali tāua fo i o fioanga ma tua tausi. Ia pia whai fo i a mia e le atua ma soifua fo i o ana au auna filfilia e awale tala le lei. Ia e pei o le mea o le ua maua atu i nei le whaalongo. O nisia fioanga ua leo toe o leo toe ano tele i le tau mafa. Ai pei a ua whaatino le whaingo whaalave i le tupe. Ia, o la ula tala noa na utala noa ai i na ia uo mātou te whailua i la vai Samoa. A whai ua whaatino ai le tupe. Le ua tu malo nei se isi fo i o le nofo a suafa o le fioanga. Excuse me. O le ase manatu iai i tonga i ngoa o tu malo ia. Le anga e ta pena le langi. E ta wosi le langi. E ta tala le langi. E ta tala lai i ngoa ia. Ia whai mai le mau na ia uo ia mātou te o kauleango fo i ngā mea. O sao whanga a inga i se leni whaatino le mea. Ia le ngāna vale fo i sisi i le fōa ia au a inga e wha o loa ai ia leo whainga luenga le atua i tutono se fio anga e tua i se whaalavlame whapea. Ia ala i titi au le limafe anga ilunga. A ua telea i le tupe. O le fesilila e toi nane na nea la le tonga. Pe a whai o le tupe lea o le atatala i se langi o se tamali. E se mawhawhawan. E tātula ia le isi peselea. Ia, e momoli atoi o lo whaangal tu mai tai ulosa. Ia, i nai ono tuangane. Ia, o uso, ai tanane o ainga. O lo whaafangwhanga mai.
5 minute te ai nei le tūlai walu o le māta watu fo e teimi o totoe o la tātou mafutanga. O le to e fast full mo le walu minute o lo totoe. Nikola ulu wha mo le lama tifo tele i maua mai tātou tala po o le sui o le whamasino sili, po o le sui a le loia sili, na tū mo fiti, ma le sui whaleata ia Wayne. Po o le sui o le whamasino sili, po o le sui o le loia sili, na tū mo fiti ma. E pe o tūlanga lea sa tofu ali i whaipule ma loia na tau aveina le whaamasinonga na tū mo ali i whaamasin, ali i whaipule. Ai o le whaamasino aia na te ilo ina ia tala te te e i tū, ali i tūtangi, ia whatasi fo i ma tā penanga fo i a loia sili e tenane o le i tū ale malo. E pui le whai unga le whongwhitalai. Ia. O le nālai e pei e le vai ai al whaamasinonga le tamaitai whaamasino ia wa o le manatua le sua whamatai o le tamaitai ia mata tuatanga loa. E le lango ina i le tūla whono ia le whai unga le whongwhitalai ona e sori whaavai. E le ngata o ua soli ai le whaavai o le atunu. Ia ai o tūla whono tū mau foi o le mauta. E peila o le whaamasino. E whaiale i unga o le whaamasinonga. O lo ia foi e tutu mo le tū o le malo. E whapea foi fiti ma Wayne Fong. E foi la lo ia sa tutu e tau e whina wina le la tārsanga te. E peo le sosoani atu lea niko e le foi vaenga. O le tilo atuala ia i tūlanga e pe una ia i le whaatino ina fo i anga nuu o le tātou atunu uri nei mai tau. Ia le manatu o na ua tele le matiwa. Ai a fua la pe a whai e moni e matiwa. A o sao ngā tupe e whai o le mokua i kekelea. E le ngata o ni sao whai, a o ni maliu foi. Ia. Ana tātou mafau whaualea. E iei mafu anga ua sui e whainga. Ma le whaupunga ana e sui whainga ai tū mau whaamai. E le nane nanea lea upu i lo mafau whau. E o te valea ma o ai i sia ua wa inga whaare mafau whau i eina o soi fuaina. Ai se ae tū mau se whaamai pe a whai ua mana na o sui. Eoi. E pe o nao se upu e tau ina whai ane ai. A o te lea le suinga. Le angala ua whai ina ai a whapeo se tu malo o seli. E te tau ona te tala le langi. Talini tonga le nu. Male i tu malo. A whapeo fo ilai e sauni a wala si i mai fio anga e eini whai ia i le ngata o le a inga lea. A o le nuu lea. Ia. O le ase manatu iai le nuu lea o le a whaisa lantou tapu. E le toi whaangaina ni tonga e wala wātupe. Le toi iai ni mea aia la whaate te le tupe na oa ia leo lantou e ai tupe ia. E whaingatā ia ona. E peila o le tūlanga le nā ua iele manatu. E te tau au na whaise tala. Po le ana le toi tā ua o nei whaavai. E sanga taulangi ai pea la ia i ngō tonga. Pe a whai o le a le toi whaongaina. Ai se ai toi taulangi ai pea la ia le tū mā ti e ma le tū mā walunga o whai aia. Pe a whai o le a le a toa o na tausi mamalu i whai aia. Ma a toa o na sula
masofi ni tūlanga māutua o le anga nuu I mea na sauai. Ia le te unga o le whai alea. Whaamatai o le ase whina ngalo iai. Ia ai ona o le fwoi tātou te lalata il kilisimasi. Ia ne le fwoi tātou te mafuta ma nisi o whawhengainga o la lātou lea ma tā whai oi. E pei o le ia e taatia I malai, la lātou sila I le mata upu sili ma tala o le tuspa ia ma tūlanga whapena. Ia e te tau whaona amatu sina e le ngata o mea o le tātou anga nuu ma le tātou porkalame o le sa awhia le whaiua. Ia e tau whaona whaofia tuai ma sina whesili o tala o le tuspa ia. O lo tapena ia le Christmas Carol I pesenga me whapena al mato I kalesia. Ia no tam whaiale ma fau se pese e tusi. E te iale o manatua. Ele e iei fo ile si tala e tā uai. Ele na ole toru ma koina o Yesu e Yesu. E to wha. Ai whapena le tala. E o si makoi le e to wha I makoi. Na se. Ai olo na se lena. E le ito e fo ia ilo nā tunu. A manatula e ngā ruenga male misiona lo tātou whaola e tōru sfu tau sanga ia le tātou maua mai le tala o le ngā ruenga whaola Yesu Keriso. O lona winga. E tōru sfu tau sanga o sa ili ale mā koile na se. E so e whaola. E whato a maua ma o ia isi mā koile. Ili teimi o pōpua ngā o le whaola. Se wha matala o tō manatuaina e se wha manatu mai aso I fuina le ngō le mā koile. Ia. Awa o talana. E wha le o maua I tutonu o le tuspa ia le tala lea. Ia e ona o su enga lama skola o le tuspa ia ma pasi mai eina I tala wha pēnā ele o I tutonu o le tātou kanona. Ia e o fofongia fo le tala I le loto mau wai, ma le loto mau o le ni tangata ese, o le tupu o nu ese, ai na whaali e le nganga pa ia al te minae, e le na whaali e le tua. Ia le loto wha maulalo ma le sa ili mea fau. Ina ua o lanto wa ia le fetu e winga ese a, e pe o na silfia. Ia o na o role sa ili po le winga. Ai mene le o le fetu na fasino mai ele fa o le tanga le tua. Ia ai tatou fesili le na pe ia se tasi foi le o manatuaina po ele ngo o si makoi na se. Na to roi le o makoina na maua ia mena soifua mai ele tatou faola. Ia ai to taseli fato a ia maua ina Yesu ina ua fasa tauru Yesu. Ia ole ato tu foi la lesia tatu pesele. Ia ka ko ke mavo fo i po ile ngor ma kuise. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up,
jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell Rock. Sifuru mare 5 minute te ainele tūlai valu. Ia o lo o tau whaafonga mai pēr i le tautua al si ufonga o le tai au fau. Ia i lana porkalame o le sa awhia le whai oa i le neia songa fua o le tātou wholaunga tau whaai wiu o le nei tausanga tumu i whainga tā lua whe lua sifuru. Ia le la ua tā ua mai ua ia ile tangata ua a matao na whaonga ia ile vaila au le ua maua ile nei atunu a waia le whaamai o loo whaafefe ne iai ia le to'atele o tangata o le lalolangi ia maua whanua i fo ile soifua o le ano i o tangata o le lalolangi. Nikola ulu ia ua outo e soso atu fo tala noa i mea alofa e le eisa o mea alofa e ave ma Yesu ai na o a o te a mai sana mea alofa moa masalo ai o te mana o ia Yesu e o mai sana mea alofa moa e whaile aso whanau a le 5 tausanga ai aluaku lo anko ma le manga whangoka whaia kwai fo. Ia, lelei, o le fina ngalo whaitalia o le tangata ia i wai lo whaile upo wha ananga a tupulanga tātou. E pūlea le tama le lo matua ia i langa skaili e whai. Ai, malo lava le whaasoa niko. Ia, o le waaile na iai le tūlanga e pei ona tala noa mai i fo inisi e masani ona o wheiloa iai o lo ilu tātua tunu. Tala noa ai le messenger. A watu fo iai ni nai fisili, fi whaasoa i meo langa nu. Ia o le maula ia na ia fo i tūla toa o lo mātou fi whaasoa ai. A mese la wala i e leo fio anga uma fo i mai, e leo ainga uma fo i o le atunu o lo tupu ai le totunga lea. Ai a manatu iai ele maua tupulanga fau i nei aso. Ma e walo lato nau e fia i loa mea o la tatu whasamoa. E le ngata o tala o le vavau, a o le whaatinoina o tū maanga o le lo tatu atunu. Ai a mana ia lai, ia mai wā mana ia fo i tupulanga fau. Le whainga tā o le tūlanga le ua iai, ona ua te lele se ese o suinga, ai whai mai e tū mau wha mai. O suinga la ia ua iai. Ua tauleanga ina i e tupulanga fau, tū mamalu, wha Samoa.
Ai e mo o ngā ia o le sa afia whai oa ma lana porkalame. Mau ue pe ana whapea e le ai le langona fo i lea o le fia vi ia o loo i matai sao a inga. Ia mea manu e mawhai ao na whapea atu i au a inga o le tātou whalawe lea. O a tātou saonga ia. Whaia ta pena le me e au ia le malosi. Ia. Ona tātou ilo alea. Pe mawhai o na tātou toi fo iai. Ai leanga la o le makua ingosia e kangaka o se ainga e toi whapena. O maua fo le tala i se maliu na tupu i nei. Ia. Na lolofi atu iai tangata i le ngata o tai o ekalisia ia o le to telefo iu. O na o le whaletua na maliu ia e leo se tamai tūlanga fo i le ekalisia. Ia e le i whaamalia ina le whina ngalo tangata i alatou mena maua. Ma koi kiki uma le koru masinga o whaikala o le ngā maliu. O le ale mafuanga. Le ale mafuanga. E te tau fo ila ona tilo tangata o le a oa nga i se maliu. Pe ona o le momolinga o se o le mawhaatino le alofa. Pe ona o se upu fo ile le taua ina whai ane ai ai olo o whaasiu maka fo ile le se me maua mai ai. Ai se ala na ala ina o pe a whai ele maali lie loto i mea na maua ile nā maliu. Wale ai ato se au ngā o tūlanga na whape o le si alofa ma o a vele whaaloalo i temi muli. Le anga o la o mui le maliu o si whale tua lea, le maliu. Ia. E pe o tūlanga na e wa ai whanua iai. E ala o na mativa le Samoa. O le fia vi ia ma le fia iloa. Ai a whaia i le malosi e te tauai. Ia e longa o le ase mea o le a motiva ai. E longa o le ase mea o le a mūsua ai tupulanga fau e su e atili ma whaatino mea o le anganu. Le anga o lo ia le upu malosi le nā le matua. Ia kaukua ngā ma o kou o le whanga o fo. Ia o mea ua masangi ai o le upu ale nā. O mea ua masangi ai. Ka mwhai wha a koa mai ia. Se ale polonga o le. Ia. O le epi o le tali a lau tama o niko. Tali o le facility o le fetu e sa oa. Ma lo mai tātou pa anga masani radio you. Ia. Ma lo. Ia. Ia, malo, whaftai, moni leia, sa oe. Ia, whaftai moni whina niko. Ia, tūlanga na e te taua na furi whaala au mamafa. Leanga e pe ua whai o se manatu fo i le teu ma whale i tangata o le ao mai. Ai ua le wa aila i le polonga o le loto o o lo ta pena ina mea nei. Ia mare fesilia e te tauna ma awane i mai manatu. E mau ai se vi inga o le atua pe aui. E mau ai se vi inga o le atua o le manatu o le toi ina male lo matua. E wha maa losi e le whanau o na o se winga whapea o mea ua masani ai. Ma ale whaia la pele a toa pele lama foi.
ona tau oso i lole o le wha mai mai. Talu la le langona le fie vi ia. Ia. A o sea tātou wanganu. E whaingo fie la pa. Ioi. E pe ia o lisi me tā uare nā e whaanoa noa i ale loto. Ona a whapea nei la o le a whao ngāna o na o tūpea. Ia tonu fo i o le a māle a venga a au a ingai. E whea ngai ai ma le kokaina o tau mawha. A mise la o le tātua tunu. Ia, wa o neia tunu. Ia, a tonu o le au o toi fo ia ele mena o le kuka o na avele a e a fo i na avele a ele whanua maliu e server i nai a tau maftanga fo i ia ale mesa iei. Ia, e fiu ia fale ainga o nai seina ia pafe. E fiu e salu le la pisi o mea konga. Pe ao ina faa maa atu nei lea tunu e o e whai ina e le ngata o le tau mawhatanga ia e whai e fo ina ma wha alolonga o mariu. Ia. O tūlanga lana o li si awa enga e pi ona. Ia. O na tautalangia pia e le nei por kalame. Le anga e o le whai au te mata atu nisi o maliu ia e whia ngai nei manisi o a inga i nei le nei atunu. Ia o le kasoanga o langi. Ki ngā o lo mā kukuari ia ua langi a mea uma. Se le ia ta ilo iai pe ia o nai vai ngā nā o soi fuina. Ia ma o te taloi. Ina ia iai se taimi e to e whaatonu mā lie ai atu maanga le atunu. Ua ti ngā ina ia le atunu ua ia. Ona o le fia vi ia, ma le fia milionea, ma le fia tele. Ia ma ua se ai, ia le wha ambai o, ona o le le sao. E pi fōringa mai o le ua maua mai se uto fine le o Helen. Ia le tali o le tātou fesili. Io o le mākoile nā o atapana mai Peresia. O le tūlae le o māua le lei whaamatalanga ia e po le ale mea lofa atapana. Nā alu mai ia. Tā pena e alu mai ia awa le pepe forward Kirsimasi. Awa e atono o le talale nā e te tā ofi Helen i e whapena fo i se whale atoa o i nei. E whato a wheilua ia, e le i wheilua, le anga e tau atua tapana ua i lunga o le sā tauro ia le whaola ang. Ia o i nā whato a wa aia ia leo atapana. Ia mai le mālo Peresia. Ia e a tātou wa aila i le mea o lo tua i nei Peresia ma petele e mai aso nei. Ia. E whai asi mamau. E piu a whaingofie i le whaingofie o whea ua inga i nei aso. Ia. Ai whaftai tele o le ua o le waipeia o le e avelua le tātou porkala me whareanganu. Ia ma tutu ina atu nai fesili fui e tātou te mawhawhawai i le nei vai tau o le ativeni ma le whaatalitali a wale a fia mai o le pepe o Kirsimasi na ala mai e le whaolotanga le tua ia o le talale na ia o tangata ta mamai su enga o le vani monimo ma mea o lo tutupu ai ia mana tua fo i la o le vai ina o taimi. E li wha pēna toi na whato a whaia nei e se saintisi i asone. E lea i na tātou maua mai ai ia i taimi o kamai o tamana tuu ia i le atua le poto ma le ata mai. Na wha ata ata ia i le atua o na manuia. E ui na o tangata wha pau.
e le i tali tonu i le atua. Ai na te le lava ia le taimi fo ina whaali mai ai lo lātou whaonga ina te tau o lo lātou ata mai ma le poto na tu i he le atua. Ina ua o lātou vaia le fetu ua ese mai lava lana Yesu sulu i le napo. E le i whaapea na whaatali se i o malama le tai au na olea. E le i whaapea vo ina tusi atu atapana i le isi makoi. O le asau pe texta kui o i le isi makoi. Pe messenger i o i le isi makoi. E le ai. Na whaia e le atua le ala le awala e wheiloa i e ilunga o le ala. I o na whaamatala mai le isi makoi o le mea lea na teilo. Le anga a tātou whaalongo i le tala lea mau tātou su e iai. E le i whaapea na umai le pupula le whetu i le pō lava le na. Le ina wa aia lava e mākoi nei. I le malama o le ao. Ma muli ai lava. Ai sea. O le silisili ese o le atamai o le atua. Na ia le whaane nefu ina ai le wa aia a nei mākoi. A ia tau lava le oe a vele whaaloalo i le tupu o tupu a whio mai. E se le matau tia pe au tātou mawhau ma le totoa ma le loloto i e tala nei. Ia e meise la. Ia. E le i malo loa ia tapana i le saa i linga peo Yesu. Ia e o fofongia le nā mea. I le loto mau tutu pea. Ma le anganga fia saa ili pea o le nei tangata mai Persia. Ina ia wheloa i lama ia Yesu. E uia ina ua tautua pengalo na ia o le mea na fia i leli. Ua tau ala na saa ili. Ua vaai iai. Ia. Ia. Maro Helen. O le talisa au le nā Niko o atapana. O le tangata lona whāna o tā uane o mākai o mākoi. Ia, ele i manuia lana tau mwhainga le sa ilinga mōmua. Ia na o mākoi e tōru na manuia. Ia ai na tau lava sa ilinga le li o atapana. Ia maua atu Yesu ele i mariu. I o na taimi muli o na poponga. Ia, vai foi o tātou mawhtanga i se pese. Ia, maia. Ia, na whai atu leo sa mātu tala stemi o mōmua. But baby, it's cold outside. I've got to go But away. baby, it's cold outside. This evening has Been hoping that you drop in. very nice. I'll hold your hands, they're just like My mother ice. will start to Beautiful, what's your My father will be pacing the floor. Listen to the fireplace So roar. really I'd better start. Beautiful, please don't Well, maybe hurry. just a half a drink Put more. some records on while I pour. neighbors might Baby, it's bad out there. say, what's in this No drink? cabs to be had out there. I wish I knew Your how eyes are like starlight to now. break this spell. I'll take your hat, your hair looks I wanna swell. say no. Mind if I move in At least I'm close? gonna say that I tried. What's the sense of hurting my pride? can't Oh, stay. baby, don't hold out. Baby, it's cold outside. I simply must go. Baby, it's cold outside. The answer is no. Baby, it's cold outside. The welcome has How been lucky that you so dropped in. nice and
warm. Look out the window at the storm. My sister will be suspicious. Gosh, your lips look My delicious. brother will be there at the door. Waves upon the tropical My shore. maiden aunt's mind is Gosh, your lips are but maybe delicious. just a cigarette more. Never such a blizzard before. Gotta get But home. baby, you'd freeze out there. Say, lend me a coat. It's up to your knees out there. You've really been I great. thrill when you touch my But hair. don't you see? How can you do this thing to There's bound to me? be talk Think tomorrow. of my lifelong At least sorrow. there will be plenty If implied. you got pneumonia and I die, really can't get stay. over that old doubt. Baby, it's cold. Baby, it's cold outside. Io e moni le le asi peselea o fasima lulu fo i fo ma le nipo ai o le tatu taimi o le ua to e lua se fu ma le 5 minute ona tale o le tula iva ia ai malo lava i le tatu au mai futa le nipo i lo to fita fa fonga ia ai te nane fo i o le tap top mai malo fo so noa tala ia ma lau tō vaenga ia pe o whai asi si wasai fo i o le mafuta mai o le tō vaenga ia o tau le pe o aso o mawai e pe o le nau o le aila le vai tafe le nau mai ia ai la whaina a tonu wa tōtuangia umata maitai ia ma ua fai fo si vevela o i tūlangi o lo iai ia e malulu tātou. E whawheloa ea tū le whatasmai o le whionga le suafa, le whionga ea pei tau ili, ia malo le wha malo si lau tō whama le utanga te tala i le au unanga i le ni aso. Le fwoi whato a mawatu, whawhtai o le ua mawatu, le whaasoa e peo le whaalongolongo atu, sa o le leile utanga. O se o tātou lava tū manga, e matau tia lo na whai ngofie, pe atu mau lava i le nganga tonu e a lai o na whaatino. E mese lava i whaalawa lawe whai a ainga. O le tā ua o le whetau sia i o ainga. O le o ngā tutonu le o tū manga Samoa, e whaavai o le alofa ma le wawhea loai. O upu ia e lua e whaavai ma o ngā tutonu le wha Samoa. Ai a maua tonu lo le nganga le whai ngofie fo i lau mālama lama i le whatu a i ngā Samoa. Se sao lea, le a ulea mo le whaasoa i le ni aso. Ua tautua o penga mai le koi inga o le ala taua. E manuia tele le ni aso mo le mafutanga. Ia, whaaftai tele lama le tō whaate tala i lau whionga le suafa. E le ai po wālama i tūlanga e le tātou mafutanga. E le whaatauanga vale, se manatu o le au nanga si whonga le tai au fau i le tō whaia te o tūk te paau. Ia maainga. E siri mamaua tu fwoi le sao o le ua mamoli mai. Ia, nei lo e peia o le sa tātou a mataina i le tātou whasoa. Ma le tātou alala whanga, ma le whetala noa inga i le nipo. Moni le leia. E le aia se anga nu usili o na whaingofie pe o lo tātou anga nu. Le anga e li o lava e le tū le na o le whetau siai ma le whiaro lo whai. Tūlanga ana. Ai lo lal mena o le so na whai. Ua pei ua fia sili ane nei lo le mea a lisi ainga. Ia ona le vi ia lo le o le atua. Ai e se le whaingo fia o le tāanga nu Samoa. Pe ona o le ua te tala mai le ta ui te umau o te paau maainga. E moni le lei ale tō wha te paau. O le o ngā tutonu ale o le tū ma le anga le tātou anga nu. Mai sa soi fua fea lo fani mai ai i le li o lama lea. E whai whaatasi le whatu ainga.
e ngā lulu e whaatasi e whi oe ai. Ia. Ai ona o le tele fo i o le tamau a inga ma i nei ona pō. Pi ua manatu i ane ai se isi vaenga o le o a inga ina ia sili ane la tau i mea ta pena mai nisi. Ia ai o le mafu anga fo. I lo u manatu i ai. Atonu ele o le anganga fo ile na. Ai ona o le mau poponga o se tu wa tau mau walunga ina i ni sawhanga ua whai. Mau popo le lei. Tau whai la fo aso whatasi. O si mea lai titi mai i lea, o si mea lai titi mai lea. Tu whatasi ane. Ua lava matutoi. Ai nai lo o le isi tu lea. Ia e pe e to tasi ape to lua pe to tolu lo tu le ia le mea atoa. Ai o le isi au vanga. Ia o le ae kau peu pe ai i le ko kasi por ko lua por ko koru lea. Ia ai a tau la ia e ka umaya ia i le li o lea. O na whai ane lea o le tu whaatasinga o mea o le whaalawilawe. Ia e mawalunga ia le tu lea sa tau whai tongi maa whaatasi le to tele. E wailenga whatia ona e le whi au tai mea e whai le to toru ma le to sifuru. Ai ona o le mafu anga whaila. Ana whapea whaila e maua e le to sifuru lei i le anganga o le to sifuru lei i. E se manu e tu whaatasi ane. E taipale ni ale fua. Ia e pe o te penanga na o whaalawilawe o nisi o ainga. E ai tu ainga e mao popo le lei. Ia ona o le mātala i la tau o loo tau matuaina ma whaia tonu o le fo i tu. Ia nai lo o le isi tu. E ti ngā ona tau mawhai atu ia nisi fo i o lo tau mawhai tu whaatasi le ia ai e se ale me whaapulusa le lau solo ia. Ia o le isi a mea ua whao a toa i le taimi o nisi o ia o mea leo o Facebook. Ioi. O na apo mai e lea o le maa ave le fua i ma. Ia. O lea ua maa watu le whenangalo i le nganoa sa ngali. Ia e pe fōringa mai ua wha le tonu fo ia leina o le upenga te whailangi. Ia o na o lo li potia mai le wha le tonu o le tau i lo tātou tunu i Samoa. Ia pe ina siaki atu ne le talo le tau le Pasifika. Ia o lo iai le whaaputunga o Savili Malolosi, o Matangi Malolosi. E ono o atu i le tauina o le a vea mawha. O lo ta oto i le tu i saute sisifo o e pe lata i Tonga. Ai o le tu i saute o Samoa o lo ta oto ai. A o lunga i le tu i mātu sisifo o Tonga. Ia a o saute sa sae o futuna ma uea ma futuna. Pe ila i nala le ma fuai le whaalinga i le nganoa sa ngali. Ia ua whaale tonu ai ona o lo la matia pea ia o tātou i tūlangi i le Pasifika i Matangi i lapta inga o Matangi Malolosi. O lo whiangai pea i lea taimi ma lea taimi o na o ni nā iaso e toa maali ai ti munga ia o na toi fo ina male i ai. Ia e manatuane o tātou i tūlangi i le Pasifika ai atu moto lo tua o iai e au fiai ma le tātou atunu ia manatuane i au tau te talo. Ia ai ole tātou se isia tātou pese lea. Ia ona ua leo toi lama fo isa tātou taimi o lo toi. Ia mo nisia tātou mta upu whataltan noa. Ia ai si mai lan whaafonga le tātou pese leo lea tāina.
Ia. Ia le manatu o le a poa I nei le tātou pō. O na ua le mailo fo I tūlanga o so ta inga fo I ma le Facebook Live e pe o na maua mai e le tele le tātou porkalame. Ia I le tūlanga e pe o na ua ali mai. Ia o fitau ia o le ua toi o nai toi tasiri minute mani nai se kone o lo toi o le tātou mafutanga. Ia ai le titi le nganga whaaftai Samoa I lo tō whita mai moa. Ia malau tō whita tāputapua I mai. Ia I le au unanga fo e le ni whaliwa lesi o le si whonga le tai fau. Le titi le nganga whaaftai o na o finangalo fo I o tō tele o le atunu. Pa au maainga e tenane fo o tūla toa. Ia o tamaitai o whalitua matausi e pe o na momori mai ia o tau finangalo. Ia I mata upu fo isa o tātou talatala no iai e le titi le ngā whaaftai le vaenga. Ia wha oa ina pēr e le atua lau tau tō whāma le whautanga. Ia I mea lofa o manatu. Ia ma le mawhauwhau totoa ma le whaali mauti noa. Ia tātou mata upu e pe una tātou whilawhilawha e le aso mo le aso. Ia e watu fo'i se vai malu fo'i o tō whinangalo. Ia pia o wale tau lau tō whafonga anga e tēnane fo'i o se vai vainga. Ia pia wale a tō fo'i o na tapena se tau tua le ni au nanga. O le wha le tonu lava o sui fo'ina. Ia e manunu ai le to au aufi. Ia e le tau tua al si fonga le tae fo'i wha malu lua tuai mwha to e se atuai. Ia vaenga wha fo'i mai se le anga o sui fo'ina. Ia e mate o te aru maa ula mātou a inga le nipo. Ai talo atu ina ia alofangia ma vai malu ina o tō whinangalo se le atu toa. A o le nipo ia alofangia le atua te me malu lo ai. Ia ai me se fo ila amatanga o tiute ma whea o le nei vai aso. Ina ia ieleanga le lei o le tātua tua I o tō whinangalo. Ai o tō o una nei o Dani I Pakati ia whape fo I au nei o so fuaina. Ia mā te whato whā soifua atu Samoa, soifua mo Emmanuel po.